Le soleil pendait bas sur les plaines du Kansas comme un œil meurtri. Il saignait de l'orange sur l'herbe sèche qui chuchotait sous le vent. Maeve Ryder était assise à l'aise sur sa selle, sa jument faisant des pas lents à travers le troupeau. Le bétail meuglait doucement, un bourdonnement familier qui la calmait d'habitude. Ce soir, il semblait mince, comme une couverture usée au coude. Elle gardait les yeux sur l'horizon plus que sur les bouvillons. Là-bas, où le ciel rencontrait la terre en une ligne brumeuse, trois cavaliers étaient apparus une heure plus tôt, des formes sombres contre la lumière mourante. Ils ne s'étaient pas approchés, ils s'étaient juste arrêtés. Ils étaient restés sur leurs chevaux et avaient regardé assez longtemps pour que Maeve sente le poids de leur regard. Ce regard s'était posé sur la propriété Harlan, comme la poussière après une débandade. Puis, ils avaient fait demi-tour et étaient partis. Ils ne laissaient rien d'autre que des empreintes de sabots fraîches coupant le faible sentier qui menait à la maison. Elle pouvait encore voir ces empreintes maintenant, des entailles plus sombres dans la terre rouge. Elles n'étaient pas là hier. Maeve bougea sur la selle. Le Colt Peacemaker reposait contre sa hanche, caché sous le pli de sa jupe. Elle sentait sa courbe familière à travers le coton, le métal froid réchauffé par son corps. Ses doigts tressaillirent une fois, et faillirent l'attraper, puis s'arrêtèrent. Non, pas encore. Pas jamais, si elle pouvait l'éviter. Le vent portait un bruit faible, un rire mince et méchant dérivant des cavaliers partis depuis longtemps. Des mots suivirent, à moitié avalés par la distance. Petite ferme faible. Ça ne demandera pas grand-chose. La gorge de Maeve se serra. Elle se dit que c'était seulement le vent qui jouait des tours. La façon dont il portait parfois les voix du saloon jusqu'ici par les nuits calmes. Mais elle savait que ce n'était pas le cas. Ces hommes n'étaient pas passés par hasard. Ils avaient marqué l'endroit. Ils l'avaient marqué, elle. L'un des bouvillons, une jeune génisse avec une oreille entaillée, s'éloigna vers la section affaissée de la clôture près du ravin sec. Maeve poussa la jument par là, doucement. Les poteaux de clôture penchaient comme de vieux hommes fatigués. Le fil pendait lâche par endroits. Des barbelés rouillés brillaient d'un rouge terne dans la dernière lumière. Elle aurait dû réparer cela il y a des jours. Elle aurait dû vérifier chaque brin ce matin. Mais vérifier signifiait du temps, et le temps signifiait penser. Et penser signifiait se souvenir de la façon dont les mains de Buck tremblaient maintenant quand il essayait de planter un clou droit. Elle laissa la génisse errer. Au moment où Maeve tourna le reste du troupeau vers l'enclos principal, l'obscurité totale s'était installée. Les étoiles perçaient le ciel comme de la chevrotine. La lumière de la maison brillait, petite et stable au loin. Une seule lampe à la fenêtre de la cuisine. Buck serait là, probablement, assis à la table en pain marqué avec son café devenu froid, regardant le vide. Il n'avait pas dit grand-chose depuis que la guerre était rentrée à la maison dans son épaule et n'était jamais tout à fait reparti. Maeve mit pied à terre près de la grange et referma la barrière derrière le dernier bouvillon. La génisse à l'oreille entaillée avait disparu, avalée par la nuit et la clôture brisée. Elle resta un long moment la main sur le loquet, écoutant le calme. Pas de bruit de sabots, pas de rire. Juste le vent raclant l'herbe et le doux craquement du toit de la grange qui se tassait. Elle fit entrer la jument dans l'étable et la dessaya au toucher, plus qu'à la vue. Le cheval renifla son bras, son souffle chaud contre sa manche. Maeve posa son front contre l'encolure de la jument pendant une seconde. Assez longtemps pour sentir la sueur et le foin, et la faible odeur métallique de sa propre peur. À l'intérieur de la maison, Buck leva les yeux quand la porte s'ouvrit. La lampe jetait de longues ombres sur son visage. Sa main gauche reposait sur la table. La droite, celle qui se souvenait encore comment tenir un fusil stable, reposait inerte sur ses genoux. « Tu es en retard, dit-il, pas en colère, énonçant juste un fait. J'ai perdu une génisse. » Maeve accrocha son chapeau au porte-manteau. La clôture a lâché. Buck hocha la tête une fois. Il ne demanda pas pourquoi elle ne l'avait pas réparée plus tôt. Il savait. Elle versa du café de la cafetière, noir et amer, et posa une tasse devant lui. Puis elle s'assit en face de la table, les mains enroulées autour de sa propre tasse. La chaleur n'atteignait pas ses doigts. « 3 cavaliers sont passés aujourd'hui, dit-elle finalement, calme, comme si elle avait peur que les murs entendent. Les yeux de Buck se levèrent, proches, assez loin pour regarder, assez proches pour laisser des traces. Il expira par le nez.
Les gars de Vance, très probablement. Maeve ne répondit pas. Elle n'en avait pas besoin. Tout le monde à Redstone Crossing connaissait le nom de Colt Red Vance. Tout le monde connaissait les histoires. Comment il avait commencé à collecter la protection des petites fermes le long de la piste Chisholm. Comment ceux qui payaient en retard se réveillaient avec des granges en feu ou pire. Comment la loi regardait ailleurs quand l'argent était bon. La voix de Buck baissa. Ils ont dit quelque chose? Elle secoua la tête. Ils ont juste ri, dit quelque chose sur le fait que l'endroit était faible. Un muscle travailla dans la mâchoire de Buck. Il regarda vers la fenêtre, bien qu'il n'y ait rien à voir à part du verre noir. Ils reviendront, dit-il. Maeve regarda dans son café. Je sais. Le silence s'étira entre eux, épais comme la fumée de la prairie. Dehors, le vent faisait cliqueter les volets. Quelque part au loin, un coyote jappa une fois, aigu et solitaire. Buck tendit sa bonne main à travers la table et couvrit la sienne. Sa paume était rugueuse, cailleuse, tremblant juste assez pour qu'on le remarque. « Tu n'as pas à porter ça toute seule, ma fille. » Elle leva les yeux. Ses yeux étaient instables. Les mêmes yeux qui lui avaient appris à respirer lentement et à presser doucement quand la cible était petite et lointaine. « Je ne porte rien. » Elle mentit. Ah, Buck ne la reprit pas. Il pressa seulement une fois, puis lâcha prise. Maeve se leva et porta les deux tasses à l'évier. Elle resta là un long moment d'eau à lui, écoutant la maison respirer. Le craquement des planches qui refroidissaient, le doux tic-tac de l'horloge sur le manteau de la cheminée. Sa jupe frôla le Colt à nouveau. Elle ne le toucha toujours pas. Quand elle se retourna enfin, Buck avait la tête baissée, regardant sa main droite inutile. Ouais, qu'elle traversa la pièce et s'agenouilla près de sa chaise. « Papa, dit-elle doucement. Il ne leva pas les yeux. S'ils viennent, chuchota-t-elle, je ferai ce qu'il faut faire. Buck ferma les yeux. Pendant un moment, elle pensa qu'il pourrait argumenter, qu'il pourrait lui dire de courir, de se cacher, de laisser le monde leur passer dessus comme il l'avait fait pour tant d'autres. Mais il hocha seulement la tête une fois, lentement, comme un homme acceptant une sentence. Dehors, le vent se leva. Voici, ne portait pas de rire cette fois. Seulement le faible gémissement des plaines, promettant que quelque chose de plus froid arrivait. Maeve resta agenouillée là jusqu'à ce que la lampe commence à vaciller. Elle ne bougea pas, ne parla pas. Elle écouta juste la nuit pressée contre les murs, attendant le bruit des sabots qu'elle savait revenir. Plus près cette fois, le saloon de Redstone Crossing sentait la bière éventée. Le saloon de Tchaïtalédemum. Le tabac bon marché et la faible morsure métallique de l'huile à fusil qui ne partait jamais tout à fait des planches. Des lanternes pendaient à des crochets en fer, jetant une lumière jaune graisseuse sur le lombard et les tables éparses où des hommes étaient assis devant des verres ou des cartes. L'air était épais, chaud de trop de corps, et chaque craquement du plancher semblait porter la malchance de quelqu'un d'autre. Maeve poussa les portes battantes juste après le crépuscule, le froid du soir s'accrochant à son châle. Elle garda la tête baissée, le panier accroché à un bras, se dirigeant droit vers le comptoir où le vieux Pritchard gardait les produits secs. Farine, sel, une boîte de café. Des choses que la ferme Harlan ne pouvait ni cultiver ni moudre elle-même. Elle ne regarda ni à gauche ni à droite. Elle ne voulait croiser le regard de personne. Pas ce soir. Mais le saloon n'était jamais assez calme pour cacher les voix. À l'autre bout du bar, où leur Colt Red Vance s'appuyait contre le bois poli, une botte accrochée au rail. Son chapeau était repoussé, révélant des cheveux couleur de sang séché sous la lumière de la lampe. 3 de ces gars l'entouraient, des hommes durs avec des yeux durs et des rires encore plus durs. Nash Harlan se tenait un peu à l'écart, buvant un whisky, ses éperons encore poussiéreux de la piste. La voix de Vance portait facilement. Le genre de voix forte qui ne criait pas, mais qui n'en avait pas besoin. Les pistes s'ouvrent grand à nouveau, disait-il en faisant tourner son verre. Le bétail arrive épais comme des mouches. Ces petites fermes le long du chemin. Elles sont assises sur de l'herbe et de l'eau de premier choix. Des endroits de choix pour un homme qui sait comment collecter ce qui est juste. L'un des garçons gloussa doucement. Ce qui est juste a un prix ces jours-ci. Vance sourit, les dents brillant blanches contre la moustache rousse. Exactement. Protection. Appelez ça comme vous voulez. $1 ici, un bouvillon là. Ça garde la grange debout. Ça garde la famille en vie. La plupart des gens entendent raison rapidement.
La main de Maeve s'arrêta sur le sac de farine. Elle leur tournait le dos, mais ses oreilles brûlaient. Elle savait que la ferme Harlan se trouvait juste là où la piste se courbait le plus près de la rivière. Bonne herbe, bonne eau, bon tout si vous cherchiez à évincer quelqu'un. Pritchard fit glisser la boîte de café sur le comptoir sans un mot. Maeve hocha la tête. Merci. Elle chercha des pièces dans sa poche. Ses doigts tremblèrent juste assez pour les faire teinter trop fort. C'est à ce moment-là que Nash la remarqua. Il redressa son verre à mi-chemin de ses lèvres et laissa échapper un aboiement de rire qui coupa le murmure comme un claquement de fouet. « Eh bien, regardez ici » traîna-t-il assez fort pour que la moitié de la salle se retourne. La petite mademoiselle Harlan est venue en ville. « Qu'est-ce qu'il y a, chérie? Papa t'envoie chercher du sucre pour adoucir ses corvées? » Quelques hommes aux tables voisines ricanèrent. Maeve sentit la chaleur monter à son cou. Elle garda les yeux sur les pièces, les empilant lentement et délibérément. Nash n'avait pas fini. Il se pencha en avant, les coudes sur le bord, un sourire large et méchant. « Tu sais, ma chérie, tu devrais rester à la maison à laver le linge ou à raccommoder des chaussettes. Ce n'est pas un endroit pour une fille de ferme qui rêve de manier un pistolet. » Les mots atterrirent comme une gifle. La mâchoire de Maeve se serra. Elle pouvait sentir le poids du Colt contre sa hanche à nouveau, caché sous la jupe, pressant comme une promesse qu'elle ne voulait pas tenir. Son pouls martelait dans ses oreilles. Une partie d'elle voulait se retourner, croiser son regard, pas dire quelque chose d'assez tranchant pour effacer ce sourire de son visage. Mais la plus grande partie, celle qui se souvenait de la main tremblante de Buck, de la façon dont il grimaçait quand il essayait de soulever un sac de nourriture, la garda enracinée. Elle ramassa le reste des marchandises dans le panier, se tourna sans un mot et se dirigea vers la porte. Derrière elle, les rires suivirent. La voix de Nash s'éleva une fois de plus douce maintenant, presque enjouée. « Fais attention dehors, petite sœur. La nuit est pleine de choses qui mordent. » Maeve poussa les portes. Le froid frappa son visage comme un seau d'eau de ruisseau. Elle resta sur le trottoir de bois une seconde, respirant superficiellement, laissant l'air de la nuit la stabiliser. La rue était vide, sauf pour quelques chevaux attachés à la barre, les queues chassant des mouches qui n'étaient plus là. La lumière des lampes se déversait des fenêtres du saloon en longues barres dorées sur la terre. Elle commença à marcher, le panier lourd sur son bras, ses bottes frottant doucement contre les planches. À mi-chemin de l'écurie où elle avait laissé la jument, elle entendit les portes s'ouvrir derrière elle. Des pas pressés, juste délibérés. Elle ne se retourna pas. Au coin du bâtiment, elle saisit le murmure bas. La voix de Vance, plus calme maintenant, destinée à ses hommes. Cette ferme des Harlan. Vérifiez-la de plus près demain. Il y a quelque chose chez cette fille. Elle ne se comporte pas comme une gamine de ferme ordinaire. Il cache plus que du bétail là-bas. Un grognement d'accord. Puis les portes se refermèrent, avalant le son. Maeve continua de marcher. Son souffle venait dans petites bouffées contrôlées qui s'embuaient dans le froid. Le panier lui rentrait dans l'avant-bras, mais elle ne le changea pas de place. Elle ne ralentit pas, gardant juste ses yeux sur la forme sombre de l'écurie devant elle, ou sur la faible lueur où le palefrenier gardait une lanterne allumée. Dans sa tête, les mots de Nash tournaient lentement et laidement. Ce n'est pas un endroit pour une fille de ferme qui rêve de manier un pistolet. Elle sentit le Colt à nouveau, plus lourd maintenant, comme s'il savait que son nom avait été prononcé. Au moment où elle atteignit la jument et balança les sacoches, ses mains étaient instables, trop stables. Le genre de stabilité qui venait après que la peur ait brûlé et n'ait laissé que la cendre froide derrière elle. Elle monta en selle et tourna le cheval vers la maison. La piste s'étendait noire sous les étoiles, vide sauf pour le vent qui portait l'odeur faible et lointaine de la fumée de bois et des ennuis. Quelque part derrière elle, dans le saloon, un piano commença à jouer. Des heures lentes et tristes qui ne couvraient pas tout à fait le faible grondement des hommes faisant des plans. Maeve chevaucha, le dos droit, le panier en équilibre sur le pommeau. Elle ne regarda pas en arrière, mais elle savait qu'il la regardait maintenant. Et demain, il viendrait de plus près. La grange derrière la maison Harlan se dressait sombre et silencieuse sous un croissant de lune. Ses planches patinées étaient argentées sur les bords comme de vieilles cicatrices. À l'intérieur, l'air était épais de l'odeur du cuir huilé, de la poussière de foin et de la faible morsure aiguë de la poudre à canon qui ne s'effaçait jamais tout à fait des coins.
Une seule lanterne pendait à un clou, sa mèche baissée, jetant un cercle de lumière faible sur l'établi où Buck Harlan était assis. Il bougeait lentement, délibérément. Sa bonne main souleva une cartouche de la boîte en fer blanc et la poussa avec le pouce dans la chambre du vieux fusil à Bison Sharps avec un clic métallique doux. La main droite, celle qui avait autrefois tenu un fusil stable à travers la fumée et les cris, reposait inutile sur sa cuisse. Les doigts étaient recroquevillés, comme s'il se souvenait encore comment saisir. De temps en temps, il s'arrêtait, roulait l'épaule qui portait la balle de Shiloh, et une petite grimace traversait son visage avant qu'il ne l'avale. Maeve se glissa par la porte latérale sans un bruit. Elle avait laissé ses bottes sur le poche et marchait en chaussettes sur le sol de terre froide. Le panier de la ville était oublié près de la porte de la cuisine. Elle ne l'avait même pas déballé. Elle resta dans l'ombre un long moment, regardant son père travailler, la lumière de la lanterne creusant des lignes profondes sur ses joues. « Papa », dit-elle enfin, la voix à peine au-dessus d'un murmure. Buck ne sursauta pas. Il continua juste à charger lentement et soigneusement. « Je pensais que tu étais allé au lit. Je ne pouvais pas dormir. » Elle entra dans la lumière. « Ou c'est cavalier aujourd'hui. » Et ce que j'ai entendu en ville. Il posa le Sharp sur l'établi avec un bruit sourd. Pour la première fois, il la regarda droit dans les yeux. Les yeux étaient fatigués, mais vifs. « Dis-moi. » Maeve s'appuya contre l'établi, les bras croisés serrés sur sa poitrine, comme si elle pouvait tout retenir à l'intérieur. Vance, il collecte auprès des fermes le long de la piste. Il dit que c'est pour la protection, mais c'est plus que ça. Il veut la terre. Il veut la vendre au chemin de fer quand ils passeront. Elle déglutit. La nôtre est juste là où l'eau fait d'un coude. Bonne herbe, traversée facile. Ils viendront pour ça. Buck expira par le nez, un son qui portait des années de savoir. Ils le font déjà. Elle regarda les planches du sol, les faibles taches sombres où l'huile avait pénétré avec le temps. « Je ne veux pas d'ennui, papa. Je veux juste que les choses restent calmes comme elles l'ont été. » Il l'étudia un long moment. Oui, puis il chercha sous l'établi, sortit un long paquet enveloppé de tissu et le posa sur ses genoux. Quand il le déballa, la Winchester 1873 brilla doucement dans la lumière de la lanterne, acier et noyée, propre comme au jour où elle était sortie de l'usine. Il passa un pouce le long du levier, presque tendrement. « Le calme ne dure pas éternellement, dit-il. Pas ici. » La gorge de Maeve se serra. « Tu as combattu autrefois pour l'Union. Oh, tu m'as raconté des histoires quand j'étais petite. Comment tu ne voulais jamais que je sache ce qu'un fusil faisait dans mes mains? Mais tu m'as appris quand même. » La bouche de Buck tressaillit. Pas tout à fait un sourire. « Je t'ai appris parce que le monde se fiche de ce que je veux. Et il se fiche sûrement de ce que tu veux. » Il leva le fusil et le lui tendit. « Prends-le. » Elle hésita. Ses doigts planèrent puis se refermèrent autour de la crosse. Le poids était familier. Trop familier. Elle se souvenait des nuits où elle avait 12, 13 ans, derrière les peupliers avec Buck debout derrière elle, la voix basse et stable. « Expire lentement. Presse. Ne donne pas d'à-coups. » Elle avait touché des boîtes de conserve à 50 yards, puis 100. Il ne l'avait jamais félicité fort, juste un hochement de tête. Et chaque fois, elle avait senti le secret grandir entre eux comme une ombre. « Je ne veux pas l'utiliser, dit-elle maintenant, la voix se brisant juste un peu. Je veux qu'on nous laisse tranquilles. Payer ce qu'ils demandent. Garder la tête baisse. » Buck secoua la tête une fois. Paye une fois, ils reviendront pour plus, jusqu'à ce qu'il ne reste plus rien à donner. Il tendit sa bonne main et couvrit la sienne sur le fusil. « Tu en as appris assez, plus qu'assez. Mais écoute bien, Maeve. Ne touche pas à ça sauf si tu y es obligé. Une fois que tu le fais, il n'y a pas de retour en arrière vers la file qui traite juste les vaches et répare les clôtures. » Ses yeux piquèrent. Elle cligna fort des yeux. « Tu as plus mal ce soir, je le vois. » Il regarda ailleurs vers les chevrons sombres, haussant les épaules. « Le vieux plomb aime me rappeler qu'il est toujours là quand je m'inquiète. » Une pause. « Et je m'inquiète. » Les mots restèrent suspendus entre eux. Maeve sentit la culpabilité s'installer lourdement dans sa poitrine. Culpabilité pour les cavaliers, pour les mots dans le saloon, pour chaque fois qu'elle avait prétendu que le monde extérieur à la clôture n'existait pas. Elle voulait lui dire qu'elle réparerait le rail cassé demain, qu'elle garderait tout petit et sûr.
mais le fusil dans ses mains disait le contraire. Elle le reposa sur l'établi, doucement comme s'il pouvait mordre. « Je ne m'entraînerai pas. Pas maintenant. Pas d'ici. Les gens entendraient, ils parleraient. » Buck hocha la tête lentement. « C'est juste, mais garde-le près de toi. » Ils restèrent assis en silence après cela. La mèche de la lanterne crachota, jetant des ombres qui dansaient sur les murs. Dehors, les grillons chantaient dans l'herbe sèche, un fil de son mince et régulier. Puis, faible au début, devenant plus régulier, des sabots. Pas beaucoup, 2, peut-être 3 chevaux, venant lentement le long du sentier qui longeait la limite de la propriété. Pas pressé, approchant juste. La tête de Buck se leva. Maeve se figea, les bruits de sabots s'arrêtèrent. Un murmure bas porté par le vent. Des voix trop lointaines pour distinguer les mots, mais assez proches pour sentir l'intention. Puis un rire doux, le même bord méchant qu'elle avait entendu dériver des cavaliers au crépuscule. Buck attrapa le Sharps à nouveau, lentement. Sa voix tomba à un murmure. « Il se rapproche, ma fille. Plus près chaque nuit. » Maeve regarda vers la porte de la grange, la fissure de clair de lune qui passait à travers. Son cœur battait épais et régulier dans ses oreilles. « Tu ne peux pas te cacher pour toujours, » dit Buck, presque doucement. « Tôt ou tard, ça te trouvera. » Elle ne répondit pas. Elle resta juste là à écouter les bruits de sabots recommencer, s'éloignant maintenant, mais pas parti. Pas vraiment. La lanterne vacilla une fois plus bas, et dans le calme qui suivit, Maeve sentit le poids de la Winchester toujours sur l'établi derrière elle, attendant. Le soleil du matin se leva dur et plat sur les plaines du Kansas, transformant le sentier de terre rouge en un ruban de rouille qui coupait droit vers Redstone Crossing. Maeve chevauchait lentement, la jument marchant prudemment sur les ornières cuites par des semaines sans pluie. Les sacoches étaient gonflées par la farine et le café qu'elle avait acheté la veille au soir. Mais le poids semblait plus lourd qu'il ne le devrait. Chaque craquement de cuir, chaque mouvement des épaules du cheval lui rappelait les voix dans le saloon. Les bruits de sabots s'effaçant dans l'obscurité devant la grange. Elle gardait les yeux vers l'avant, mais ses oreilles restaient ouvertes. Le vent était léger, portant la faible odeur de fumée de bois de la ville et la tangence plus aiguë de la sueur de cheval. Devant, là où le sentier s'élargissait près de l'enclos de l'écurie, un groupe de citadins s'était rassemblé. 4 ou 5 hommes avec des chapeaux usés et des chemises couvertes de poussière, appuyés sur les rails de la clôture ou accroupis dans la terre. Leur voix dérivait bas, le genre de conversation qui s'arrête quand un étranger s'approche. Maeve ralentit la jument au pas. Elle ne s'arrêta pas, elle n'en avait pas besoin. Les mots vinrent quand même. 2 autres fermes ont plié la semaine dernière. Un homme dit « Le vieux Cal Weathers », la voix rugueuse comme du gravier. Vance a envoyé ses gars avec le même discours. « Payez ou réveillez-vous dans la fumée. » Un autre ria « Au corps et à main. Payez. » Bon sang, ils ont pris la moitié de ce que valait l'endroit en bouvillon juste pour laisser la maison debout. Un troisième homme, plus jeune, cracha dans la poussière. J'ai entendu dire que la veuve Grayson a vendu bon marché aux arpenteurs du chemin de fer hier. Elle a dit qu'elle ne pouvait pas supporter une autre nuit de torche dans la cour. Vance lui a dit carrément « Pas de frais, pas de toi. » Les mains de Maeve se serraient sur les rênes. La jument le sentit. Wish secoua la tête une fois. Maeve desserra sa prise, força sa respiration à être régulière. Elle passa lentement, la tête inclinée juste assez pour avoir l'air de s'occuper de ses affaires, mais chaque mot atterrit net. Le plus jeune baissa la voix. Colt Red Vance dit clairement « Quiconque ne paie pas perd tout. Maison, troupeau, vie si on en arrive là. » Il a des vues sur la ferme Harlan ensuite. Elle est assise trop joliment sur ce coude de la rivière. Les gars du chemin de fer reniflent déjà pour le droit de passage. Un murmure parcourut le groupe. Un homme leva les yeux, vit Maeve passer et la conversation mourut rapidement. Elle garda son visage vide, les yeux sur le sentier devant elle. À l'intérieur, son estomac se tordit lentement et froidement. La ferme Harlan. Sa place. Leur place. Elle repéra le shérif Hank Brody, alors debout un peu à l'écart près de la porte de l'enclos. Un homme grand, les épaules larges sous un gilet délavé, et l'insigne accrochant la lumière matinale. Il regardait le groupe, lui aussi, les bras croisés, le visage illisible. Pendant une seconde,
Les yeux de Maeve rencontrèrent les siens. Il fit un tout petit hochement de tête. Reconnaissance, peut-être avertissement. Elle aurait pu s'arrêter, aurait pu lui demander directement. Que faisons-nous? Combien de temps avant qu'il ne chevauche jusqu'à notre ligne de clôture? Mais les mots restèrent coincés. Ozal vit la façon dont les citadins l'avaient regardé dans le salon hier soir. La façon dont le rire de Nash Harlan avait attiré les regards. Une file de fermes posant des questions de loi. Il sourirait poliment puis chuchoterait plus tard. Le pauvre Buck Harlan ne peut même pas garder sa propre fille dans le rang. Elle sentit la chaleur monter à nouveau, comme sous les mots de Nash. Faible, impuissante, rêvant de fusil qu'elle ne devrait pas toucher. Mitchell poussa la jument vers l'avant à la place, continua de chevaucher. Le regard du shérif la suivit un moment, puis retomba vers la terre. Le sentier s'éloignait de la ville, grimpant une petite montée, avant de descendre vers les bas-fonds de la rivière. Maeve laissa le cheval choisir son chemin, l'esprit retournant ce qu'elle avait entendu. 2 fermes disparues, une vendue bon marché. Vance ne bluffait pas. Il voulait la terre. Pas pour le bétail, pas pour l'herbe, mais pour l'argent que le chemin de fer paierait quand les rails passeraient. Des points stratégiques, de l'eau, des traversées. Le coude Harland avait les deux. Au moment où la maison apparut, ligne de toit baissée contre le ciel, fumée mince sortant de la cheminée, elle sentit le changement en elle. La peur n'était pas partie. Elle s'était juste aiguisée, tournée vers l'extérieur. Regardant, attendant, remarquant des choses qu'elle laissait passer avant. La façon dont le vent portait le son plus loin par les matins clairs. La façon dont les ombres bougeaient différemment quand des chevaux étaient proches. Elle mit pied à terre à la barrière, fit passer la jument. Le troupeau paissait tranquillement dans le pâturage proche. Tout semblait pareil. Mais quand elle fit passer le cheval devant la ligne de clôturette, celle qui longeait la vieille route de chariot, elle le vit. Des traces fraîches, pas les empreintes éparses d'hier. Et celles-ci étaient profondes, délibérées. 3, peut-être 4 chevaux montés lentement et près. Les sabots avaient mâché la terre juste contre les rails affaissés, assez près pour qu'un homme puisse tendre la main et toucher le fil supérieur sans mettre pied à terre. Ils s'étaient arrêtés ici, avaient regardé, étaient partis. Maeve resta immobile, les rênes lâches dans sa main. La jument broutait l'herbe à ses pieds, inconsciente. Maeve fixa les empreintes jusqu'à ce que les bords deviennent flous dans la chaleur montante. Son pouls battait régulièrement dans sa gorge, pas rapide, pas paniqué, juste là, constant. Elle pensa à Buck à l'intérieur, probablement déjà au poêle, préparant du café avec sa bonne main tandis que la mauvaise pendait inutile. Elle pensa à la Winchester enveloppée dans un tissu huilé dans la grange. Elle pensa au hochement de tête du shérif qu'elle avait ignoré, aux mots qu'elle n'avait pas prononcés. Le vent se leva alors, sec et chaud, faisant cliqueter le fil lâche comme une cloche d'avertissement. Quelque part au loin, un bouvillon meugla une fois, bas et solitaire. Maeve attacha la jument au rail. Elle n'appela pas son père, ne courut pas à l'intérieur. Elle resta juste là une longue minute, regardant ces traces qui disaient plus clairement que n'importe quelle voix. Il ne passait plus par là. Il mesurait. Et la prochaine fois qu'il viendrait, il ne s'arrêterait pas à la clôture. Elle se tourna vers la maison, ses bottes frottant doucement dans la poussière. La porte était entr'ouverte, attendant à l'intérieur. L'odeur du café s'échappait, amère, familière, sûre pour un matin de plus. Mais les traces restaient derrière elle, fraîches et noires contre la terre rouge, pointant droit vers tout ce qu'elle avait essayé de garder silencieux. Le soleil de midi martelait la ferme Harlan comme une forge de forgeron, rendant l'air épais et miroitant. La poussière pendait en voile paresseux au-dessus de l'herbe sèche, et chaque respiration que Maeve prenait avait le goût de la terre cuite et de la sueur de cheval. Elle rentra lentement, les sabots de la jument soulevant de petits nuages rouges qui se déposaient lentement sur sa jupe. Les sacoches étaient plus légères maintenant. Farine et café rangés dans sa cuisine, mais le poids dans sa poitrine ne s'était pas levé. Buck était dehors, près de la ligne de clôture est, celle qui longeait la route de chariot. Il était agenouillé dans la terre, sa bonne main serrant un marteau, l'autre pendant inerte alors qu'il essayait de planter un nouveau poteau droit. La sueur assombrissait le dos de sa chemise en une large tache. La vieille blessure à son épaule se tendait chaque fois qu'il balançait le bras. Elle pouvait le voir à la façon dont son visage se crispait,
mais la façon dont il s'arrêtait pour rouler l'articulation avant chaque frappe. Maeve mit pied à terre à quelques mètres, attacha la jument au rail et s'approcha. Le marteau sonna sourdement contre le poteau une fois, deux fois, puis s'arrêta. Buck leva les yeux, essuyant son front avec le dos de son poignet. « Tu es rentré tôt, dit-il, la voix rauque à cause de la poussière et de l'effort. » La ville était calme, elle s'accroupit près de lui, ses doigts traçant le bois fraîchement éclaté. Mais les conversations ne l'étaient pas. Buck posa le marteau. Il ne demanda pas, attendit juste. Maeve garda les yeux sur le poteau. Deux autres endroits ont plié. La veuve Grayson a vendu bon marché au gars du chemin de fer. Elle a dit qu'elle ne pouvait pas supporter une autre nuit de torche. Le gang de Vance a collecté auprès des autres bouvillon, argent liquide, tout ce qu'ils pouvaient emporter. Ils disent que la nôtre est la prochaine. Le coude, l'eau. Ils veulent une toute pour les raids qui arrivent. Un long silence suivit. Seulement les cigales dans l'herbe et le meuglement lointain d'un bouvillon. Buck tendit sa bonne main et toucha le rail supérieur. Ses doigts s'arrêtèrent sur un petit trou irrégulier, percé net à travers le bois. Des éclats encore pâles là où la balle avait déchiré. « J'ai trouvé ça ce matin, dit-il calmement. Tir de nuit, pas assez près pour toucher quoi que ce soit, juste pour nous faire savoir qu'ils peuvent. » Maeve fixa le trou. Les bords étaient noircis comme si quelqu'un y avait tenu une allumette. Elle sentit son estomac se tordre lentement. « Ils ne bluffent pas. »« Non, dit Buck, ils ne bluffent pas. » Elle est déglutie. Les mots sortirent petits, presque suppliants. « Nous pourrions payer juste une fois. Quelques bouvillons, un peu d'argent, assez pour les faire passer leur chemin. Nous gardons l'endroit, restons tranquilles. Tout reste pareil. » Buck la regarda alors, la regarda vraiment. Ses yeux étaient instables, mais fatigués d'une manière qui allait plus profond que l'épaule. « Tu penses que payer achète le calme? »« Je pense que se battre achète des tombes, dit-elle, plus tranchant qu'elle ne le voulait. Elle détourna le regard rapidement, honteuse du ton de sa voix. Il expira lentement. « Je ne suis plus l'homme que j'étais, Maeve. La guerre m'a pris plus que du plomb. Ces jours-ci, je peux à peine soulever un sac sans que le bras ne hurle. S'ils viennent fort, si c'est plus qu'un coup de semonce, je ne peux pas tenir la ligne seule. » Il fit une pause, la voix baissant plus bas. « Et je ne te demanderai pas de te tenir devant moi. » L'aveu resta suspendu entre eux, lourd comme une corde mouillée. Maeve le sentit s'installer dans sa poitrine, pressant jusqu'à ce que respirer fasse mal. Elle avait toujours su qu'il était plus lent maintenant, plus faible. Mais l'entendre le dire clairement, sans fierté restante, fit basculer le monde un peu. C'était elle qui allait devoir porter ça maintenant, pas juste les corvées, les choix. Elle se leva, fit quelques pas vers la grange. La porte était entr'ouverte. À l'intérieur, la Winchester attendait sur l'établi sous son tissu huilé, brillant faiblement dans la lumière oblique. Elle la fixa jusqu'à ce que les lignes deviennent floues. Buck s'approcha derrière elle lentement. Il ne la toucha pas, se tint juste assez près pour qu'elle puisse sentir la sueur et le liniment sur lui. « Je ne veux pas que tu l'utilises, dit-il calmement. Je ne l'ai jamais voulu, mais s'ils viennent, tu sais quoi faire. » Maeve ferma les yeux une seconde. Le fusil ressemblait à une promesse qu'elle n'avait pas demandée, comme une porte qu'elle ne pourrait pas fermer une fois ouverte. Elle se retourna vers lui. « Nous payons, dit-elle encore plus doucement. Nous payons et nous regardons. Peut-être qu'ils nous laisseront tranquilles. » Buck étudia l'horizon un long moment, la route de chariot vide, la petite montée où le sentier se courbait vers la ville. Puis il hocha la tête une fois. Pas un accord, juste une reconnaissance. Peut-être, dit-il. Ils travaillèrent en silence après cela. Maeve l'aida à finir le poteau, le tint stable pendant qu'il plantait les derniers clous. Le marteau sonnait régulièrement maintenant, mais chaque frappe ressemblait à un compte à rebours. Quand ils eurent fini, Buck s'appuya sur le rail, respirant fort. Maeve essuya ses mains sur sa jupe, les paumes à vif à cause du bois rugueux. Le soleil s'était déplacé vers l'ouest, les ombres s'étirant longuement à travers le pâturage. Puis, un mouvement au bord éloigné du champ. Un cavalier solitaire, chapeau noir, manteau sombre. L'un des gars de Vance, cavaliers de nuit, comme on les appelait quand ils bougeaient après la tombée de la nuit. Il était assis sur son cheval à l'aise, peut-être à 200 yards, regardant juste. Maeve sentit les poils se hérisser sur ses bras. Le cavalier chercha dans sa sacoche, sortit quelque chose de petit,
et le lança fort. L'objet vola en un arc bas, atterrit avec un bruit sourd dans la poussière à 10 pieds de la clôture. Puis, il fit tourner son cheval et partit au petit trot, la poussière traînant derrière comme de la fumée. Buck commença à avancer vers l'objet. Maeve attrapa son bras. « Attends. » Ils marchèrent ensemble. Le papier était plié une fois, lesté avec une petite pierre. Buck le ramassa, le déplia avec sa bonne main. L'écriture était grossière. Crayon sur papier journal déchiré. 3 jours. Payez les frais ou perdez tout. Pas de signature. Pas besoin. Buck le replia lentement, le tendit à Maeve sans un mot. Elle fixa les mots jusqu'à ce qu'il nage. 3 jours. Pas assez de temps, Pomme. De temps pour vendre des bouvillons. Pas assez de temps pour réparer les clôtures ou stocker des munitions ou prétendre que le monde les laisserait tranquilles. Le cavalier était parti maintenant, avalé par la montée. Le vent se leva, au chaud et sec, faisant cliqueter le nouveau fil comme un avertissement. Maeve regarda son père. Buck la regarda en retour, les yeux stables, mais les lignes autour d'eux plus profondes qu'elles ne l'avaient été ce matin-là. Aucun ne parla. Le papier resta dans sa main, petit et lourd, comme le choix qu'il portait. Payer et perdre un morceau de fierté. Refuser et risquer de tout perdre d'autre. Le soleil continuait de descendre lentement et impitoyablement, peignant les poteaux de clôture en rouge. Et quelque part là-bas, 3 jours s'écoulaient déjà. Le soleil de l'après-midi tombait bas sur Redstone Crossing, transformant la place poussiéreuse en un long rectangle d'or et d'ombre. Le convoyage de bétail était arrivé la veille. Les longhorns meuglant, la poussière s'élevant épaisse comme du brouillard. Et la ville avait enflé avec des vachers, des marchands et des vagabonds cherchant un verre ou un pari pour continuer à dépenser. Quelqu'un avait organisé un concours de tir sur la large place de terre entre le saloon et l'écurie. Des tonneaux pour cible, des boîtes de conserve enfilées sur du fil, une girouette clouée haut sur le toit du magasin d'aliments. Une foule s'était rassemblée. Peut-être 50 hommes, quelques femmes sur les bords, parlant bas, crachant du tabac, passant des bouteilles. Maeve se tenait à l'arrière, les bras croisés serrés sous son châle. La Winchester enveloppée dans de la toile de jute et coincée sous son bras comme un secret qu'elle souhaitait pouvoir enterrer. Buck était resté à la maison, disant que son épaule parlait trop fort aujourd'hui, mais elle avait senti ses yeux sur elle quand elle avait scellé la jument et était partie. Il n'avait pas essayé de l'arrêter, avait juste regardé depuis le porche, le visage illisible. Elle n'était pas venue pour tirer. Elle était venue pour écouter, pour voir jusqu'où la conversation s'était répandue après la note dans la poussière. 3 jours. L'horloge tournait. Au centre de la place, Colt Red Vance se tenait sur une caisse renversée, chapeau repoussé, moustache rousse frisée en un sourire qui montrait trop de dents. Ses gars l'entouraient, visage dur, mains près des étuis. Vance leva les 2 bras comme un prêcheur appelant les pêcheurs. « Messieurs », appela-t-il, la voix portant facilement sur le murmure. « Nous avons de bons tireurs ici aujourd'hui. Vachers, éleveurs, vagabonds. Voyons ce que vous avez. » Le gagnant remporte la mise, 50 $ en liquide et 1 an de protection gratuite de mes gars. Pas de frais, pas d'ennui, juste la paix sur votre ferme. Une faible ondulation de rire et de murmures. Tout le monde savait ce que signifiait la protection. Payer ou brûler. Les yeux de Vance balayèrent la foule. Mais si vous vous avancez et perdez, eh bien, nous dirons juste que votre place pourrait être la première en ligne quand la prochaine collecte arrivera à échéance. C'est juste. Les mots atterrirent lourdement. Maeve les sentit s'installer dans son ventre comme des pierres. Première en ligne. Cela signifiait la ferme Harlan. Cela signifiait eux. Quelques hommes s'avancèrent, des vachers, souriant pour la plupart, fléchissant les épaules comme si tout cela n'était qu'un jeu. Ils prirent leur tour au tonneau, les coupes claquant net contre l'air tardif. Les boîtes de conserve tournoyaient et tombaient. Des acclamations s'élevaient, puis mouraient rapidement quand l'homme suivant manquait. Maeve restait en retrait, le souffle court. Elle pouvait sentir des yeux glisser vers elle de temps en temps, curieux, amusés. La file de ferme avec le paquet de toiles de jute. Elle gardait de la tête baissée, mais ses doigts se serraient sur le fusil enveloppé. Puis Nash Harlan se fraya un chemin à travers la foule. Il avait bu, les joues rouges, les yeux brillants.
Il repéra Maeve près du bar et laissa échapper un rire aboyant et fort qui fit tourner les têtes. « Eh bien, bon sang, traîna-t-il, assez fort pour que la moitié de la place entende. Regardez qui est sorti de la cuisine en rampant. » La petite mademoiselle Harland, venue jouer avec des fers à tirer, il s'approcha, ses bottes éraflant la poussière. « Qu'est-ce que tu vas faire avec ce truc, chérie? Le traire? » Des rires roulèrent parmi les hommes les plus proches. Maeve sentit la chaleur monter à son visage, comme au saloon. Son pouls martelait. Elle voulait se retourner et s'éloigner. Retourner à la jument, retourner au sentier calme vers la maison. Retourner à prétendre que rien de tout cela n'arrivait. Mais Vance avait entendu. Il se tourna sur la caisse, les yeux plissés. « Vous avez un tireur dans la famille Harlan. Faites-le monter. Voyons si la ferme Harlan a encore un peu de colonne vertébrale. » La foule s'écarta un peu, les yeux sur elle maintenant, attendant. La bouche de Maeve devint sèche. Elle pouvait refuser. Pouvait hausser les épaules, sourire mince, dire qu'elle regardait juste. Personne ne la blâmerait. Une fille n'entrait pas dans un concours de tir. Pas devant 50 hommes qui riraient plus fort si elle manquait. Mais refuser signifiait autre chose. Cela signifiait que les mots de Vance coloraient. Faible, cible facile, première en ligne. Bon, elle sentit la toile de jute sous son bras, rugueuse, familière. À l'intérieur, la Winchester attendait, propre et lourde, tout ce que Buck lui avait appris en secret. Chaque respiration lente, chaque pression douce, chaque coup vrai. Elle regarda vers le bord de la place. Buck n'était pas là, mais elle pouvait presque le voir, debout sur le porche ce matin-là, les yeux stables et tristes. Il avait su qu'elle pourrait avoir à faire ça. Il avait détesté ça, mais il avait su. Bon, Maeve débâilla le fusil lentement. L'acier attrapa le soleil mourant, brillant froidement. Où elle s'avança. Les rires moururent par endroits. Le sourire de Nash vacilla, puis revint plus large. Bon sang, elle est sérieuse, murmure dans la foule. Plus de gloussement, mais plus calme maintenant. Curieux. Maeve s'arrêta à la ligne de tir. Le fusil semblait juste dans ses mains, la crosse contre son épaule, le levier lisse sous sa paume. Elle ne regarda pas Nash, ne regarda pas Vance. Juste la ligne de boîte brillant à 50 yards, puis en haut vers la girouette tournant paresseusement sur le toit du magasin d'aliments. Vance descendit de la caisse, les bras croisés, regardant de près. « Les dames d'abord, dit-il, faussement poli. Montre-nous ce que tu as. » Maeve expira lentement. La foule se tut. Le vent racla la place, portant la faible odeur de poudre à canon des terres précédents. Elle leva la Winchester, joue contre la crosse, image de visée stable. Du bord éloigné de la foule, elle aperçut quelque chose. Buck appuyé sur un poteau près de l'écurie, chapeau bas, visage pâle sous le bord. Sa bonne main serrait fort le rail. Ses yeux rencontrèrent des siens à travers la poussière. Inquiétude, fierté, peur, tout mélangé. Le starter porta un sifflet à ses lèvres. Le doigt de Maeve reposait léger sur la détente. Le sifflet retentit, aigu, final. Pas de retour en arrière maintenant. La note aiguë du sifflet coupa l'air comme un couteau, et pendant un battement de cœur, la place retint son souffle. Maeve se tenait seule à la ligne de tir, bottes plantées dans la poussière remuée. Winchester à l'épaule. La crosse ennoyée du fusil pressait chaudement contre sa joue. Elle pouvait sentir la faible odeur d'huile sur le métal, la poudre persistante des hommes qui avaient tiré avant elle, la sueur sèche de la foule qui pressait. 50 pères Dieu la perçaient dans le dos. 50 jugements. Elle les sentait comme la chaleur d'un fer à marquer. La première rangée de boîtes de conserve se tenait à 200 yards, petites comme des pièces de monnaie à cette distance, brillant cruellement sous le soleil tombant. Maeve expira la moitié de son souffle, laissa l'autre moitié la stabiliser. Son doigt s'enroula lentement autour de la détente. Crac! La première boîte tournoya hors de son fil, sonnant net en touchant la terre. Un murmure parcourut la foule. Surprise. Pas encore de croyance. Crac, crac, crac. 3 autres boîtes sautèrent et tombèrent en succession rapide. Métal chantant contre métal. Maeve actionna le levier avec fluidité. Chaque mouvement mécanique. Pratiqué. Elle ne se précipitait pas, n'hésitait pas, respirait juste et pressait comme Buck le lui avait appris derrière les peupliers par les nuits sans lune, quand les seuls témoins étaient les coyotes et les étoiles. La 5e boîte vola, puis la 6e. Le murmure de la foule devint plus fort, inégal. Quelques vachers sifflèrent bas.
D'autres bougèrent mal à l'aise. Près de l'avant, Colt Red Vance se tenait les bras croisés, le sourire toujours fixé, mais plus mince maintenant. Ses gars l'entouraient, mains planant près des crosses de pistolet. Leur rire s'était tari, yeux plissés, regardant chaque mouvement de levier, chaque bouffée de fumée du canon. Maeve sentit le tremblement commencer dans ses mains. Pas la peur, pas exactement. Le recul secouait ses bras à chaque fois, familier. Il met plus nez à l'air libre devant des yeux qui ne l'avaient jamais vu tenir quelque chose de plus lourd qu'un seau à lait. À chaque tir, la mémoire pressait. La voix de Buck baisse à son oreille. Doucement maintenant, ma fille, sens la détente. Ne la combatte pas. Les nuits où elle rentrait avec des doigts empoulés et des brûlures de poudre sur sa manche, la façon dont il nettoyait le fusil après, silencieux, fier d'une manière qu'il ne disait jamais à voix haute. Mais elle baissa le canon d'une fraction. Ses bras lui faisaient mal, pas à cause du poids, à cause de la rupture. La fille qui trayait les vaches et réparait les clôtures était partie avec chaque douille en laiton qui tournait dans la poussière. Elle ne pouvait pas la remettre. La voix de Vance coupa le silence, moqueuse, mais tranchante. Série de chances, fil de ferme. Voyons si tu finis ça. La dernière cible, la girouette sur le toit du magasin d'aliments. 300 yards tournant paresseusement dans la brise. Un petit coq en fer tournant en cercle lent. Le cœur de celui-ci, un cercle peint pas plus grand que la paume d'un homme, était la marque. Maeve leva le fusil à nouveau. L'image de visée nagea une seconde. Éclat du soleil, grain de poussière, battement de cœur. Elle cligna pour éclaircir, expira. La foule devint immobile. Même le vent sembla faire une pause. Crac, le coup roula à travers la place. Plat et final. La girouette secoua fort. Le coq en fer tourna une fois de plus, sauvage et déséquilibré, puis s'arrêta net, face à l'est. Le cercle peint sur sa poitrine avait disparu, percé net. Silence. Pas une acclamation, pas un halètement. Juste un silence si épais qu'il pressait contre les oreilles. Maeve baissa la Winchester lentement. La fumée s'enroulait du canon, paresseuse dans l'air immobile. Ses mains tremblaient maintenant, pas à cause des tirs, mais à cause de ce qu'ils avaient fait. Le secret était dehors, plus moyen de le cacher. Le shérif Hank Brody se tenait près du rail de l'écurie, les bras croisés. Ses yeux rencontrèrent les siens à travers la poussière. Pas de hochement de tête cette fois, juste un long regard mesuré. Quelque chose de nouveau dedans. Respect peut-être. Inquiétude, c'est sûr. Nash Harlan, qui avait ri le plus fort, restait figé. Son sourire avait disparu. Bouche entr'ouverte. Il fixait la girouette ruinée, puis Maeve. Pas de mots, pas de moquerie, juste le calme. Vance se détourna le premier. Son visage était devenu sombre, mâchoire serrée, yeux plats. Il se pencha vers le plus proche de ses gars, voix basse, mais portant dans le silence. « Cette petite chose n'est pas une gamine de ferme, » marmonna-t-il. « Nous reviendrons et la prochaine fois, ce ne sera pas pour parler. » Ses gars bougèrent, mal à l'aise. La foule commença à murmurer à nouveau, éparse, incertaine. Certains reculèrent, d'autres fixèrent Maeve comme si elle avait poussé une deuxième tête. Elle resta là, le fusil toujours dans ses mains, le canon refroidissant, le poids de 50 regards pressant plus fort maintenant. Pas de l'amusement, pas de la pitié, quelque chose de plus lourd, de la reconnaissance. Buck était toujours au bord, serrant le rail. Son visage était pâle, les yeux verrouillés sur elle. L'inquiétude creusait des lignes profondes autour de sa bouche. Il ne bougea pas vers elle, n'en avait pas besoin. Le regard en disait assez. « Tu l'as fait. Et maintenant, nous payons. » Maeve sentit le changement à l'intérieur de sa poitrine. Quelque chose de final se mettant en place. Plus de prétention, plus de clôtures tranquilles et de sauts à lait. Le secret était lâché dans le monde maintenant. Vance savait. La ville savait. Et quoi qu'il arrive ensuite ne viendrait pas juste pour elle et Buck. Cela viendrait pour tout l'endroit. Elle tourna le levier de la Winchester une fois, éjectant la dernière douille usagée avec un doux tintement, puis berça le fusil sur ses bras. La douille en laiton brillait dans la terre à ses pieds, petite et brillante et irréversible. Le soleil plongea plus bas, les ombres s'étirant longuement à travers la place. Et dans le calme qui suivit, Maeve sut qu'il n'y avait pas de route de retour,
seulement vers l'avant dans ce qui attendait de l'autre côté de ce dernier tir. La place se vida lentement, comme de l'eau s'écoulant d'un seau fêlé. Les hommes dérivèrent vers le saloon en nœuds lâches, et bottés et raflant la poussière qui pendait encore épaisse dans l'air refroidissant. Quelques vachers s'attardèrent près des tonneaux, parlant bas, jetant un coup d'œil vers le toit du magasin d'aliments où la girouette se tenait ruinée. Son coq en fer figé à mi-tour avec un trou propre à travers le cœur. Le soleil était tombé derrière les collines basses, laissant le ciel violet meurtri et les ombres longues et noires sur la terre. Maeve resta où elle était, Winchester bercé lâche dans ses bras. Le canon était encore chaud contre son avant-bras, le métal dégageant une faible chaleur comme un poêle mourant. La fumée de poudre s'accrochait à sa jupe âcre et piquante, se mélangeant aux odeurs de sueur de cheval, de whisky renversé et de l'odeur de terre sèche des plaines. Elle ne bougea pas, ne baissa pas le fusil, resta juste au milieu de la lumière déclinante, sentant le poids des yeux qui ne l'avaient pas tout à fait quitté encore. Le gang de Vance n'avait pas applaudi. Oui, ils n'avaient pas frappé dans leurs mains. Ils avaient juste regardé, silencieux, visage durcissant à mesure que chaque boîte tombait et que la girouette secouait finalement. Maintenant, ils s'éloignaient, montaient en selle au rail éloigné. Colt Red Vance monta en selle le dernier. Son cheval fit un pas de côté, nerveux sous lui. Il le fit tourner lentement, les yeux balayant la place jusqu'à ce qu'il se verrouille sur Maeve. Pas de sourire maintenant, et juste un long regard plat qui ressemblait à un fer pressé sur la peau. Il le tint un battement trop long, assez long pour mémoriser son visage, la façon dont elle se tenait, le fusil dans ses mains, puis tourna le cheval et partit. La poussière s'éleva derrière eux en un lent nuage rouge, avalant le bruit des sabots. Maeve expira. Le souffle vint tremblant. Elle sentit le changement à l'intérieur d'elle. La vieille peau de la fille de ferme tranquille s'écaillant, ou en laissant quelque chose à vif en dessous. Pas de retour sous cette peau. Pas après ses tirs. Pas après le silence qui suivit. Les citadins de Redstone se raréfiaient aussi. Certains touchaient leur chapeau en passant, geste rapide, maladroit. D'autres évitaient en ses yeux complètement. Un groupe d'hommes plus âgés près de l'écurie marmonna en passant, voix basse mais portant sur l'air immobile. Petite chose dangereuse. Qui l'aurait cru? Mieux vaut surveiller celle-là. Les mots piquèrent comme des orties. Maeve garda son visage vide, mais chacun atterrit. Elle avait voulu être invisible, en sécurité derrière des tabliers et des seaux à lait. Maintenant, elle était autre chose à leurs yeux. Quelque chose à craindre ou à respecter, ou les deux. Quoi qu'il en soit, l'appartenance tranquille qu'elle avait connue dans cette ville était partie. Elle la laissait glisser avec chaque pas qu'il faisait. Des pas approchaient par le côté, lents, délibérés. Nash Harlan s'arrêta à quelques pas. Plus de fanfaronnade maintenant. Son chapeau était dans ses mains, doigts travaillant le bord. Il regarda le sol d'abord, puis leva les yeux vers les siens. Pas de rire, pas de moquerie, juste un calme qui semblait presque prudent. « Tu tirais mieux que je ne le pensais, dit-il, la voix basse. Beaucoup mieux. » Maeve ne répondit pas tout de suite. Elle l'étudia, la rougeur partit de ses joues, le sourire facile remplacé par quelque chose de plus serré. « Mais Vance ne laissera pas tomber, continua Nash. Il n'oublie pas une chose pareille. Et il ne pardonne pas. » Elle hocha la tête une fois. « Je sais. » Nash changea son poids. « J'avais tort à ton sujet là-bas au saloon. » Tout ça. Maeve sentit une petite douleur inattendue à l'aveu. Pas le pardon, pas encore. Mais l'absence de mépris était son propre genre de poil levé. Il jeta un coup d'œil vers l'écurie où le shérif Hank Brody se tenait toujours, bras croisés, regardant de loin. « Yeah, tu devrais parler à Brody. Il a vu pire que Vance. Pourrait avoir quelque chose à dire. » Maeve regarda là-bas. Le shérif rencontra son regard à nouveau, stable, illisible. Elle pourrait marcher vers lui maintenant, demander ce qui venait ensuite, demander si la loi se tiendrait entre elle et ce que Vance prévoyait. Mais demander signifiait s'avancer plus profondément à découvert, signifiait des témoins, signifiait des dossiers, signifiait plus de cachettes derrière la ligne de clôture. Elle regarda Nash. Peut-être. Il hocha la tête lentement, puis il se tourna et s'éloigna. Bottes silencieuses dans la poussière, épaules un peu plus droites qu'avant. Pas encore un allié, mais plus un ennemi. La place était presque vide maintenant.
Seulement quelques traîneurs, le vent raclant les planches et Buck. Il vint du côté de l'écurie, marchant prudemment, bonne main sur le rail pour l'équilibre. Son visage était pâle dans le crépuscule, lignes plus profondes autour des yeux. Quand il l'atteignit, il s'arrêta. Ne parla pas au début, regarda juste le fusil, son visage, la place vide derrière elle. Maeve baissa la Winchester finalement, canon pointant vers le bas. Le métal cliqueta doucement contre sa jupe. « Papa, dit-elle. » La gorge de Buck travailla. « Tu as fait ce que tu devais faire. » Elle hocha la tête. Les mots semblaient petits contre tout ce qui avait changé. Ils restèrent là une longue minute, père et fille, dans l'obscurité grandissante. Le vent se leva. Pourtant la faible odeur de poussière refroidissante et de fumée de bois lointaine. Maeve tourna la tête, regarda les derniers nuages de poussière de Vance se déposer à l'horizon. Puis elle regarda Buck. Elle dit à nouveau, plus doucement, « Nous ne pouvons plus attendre. » Les yeux de Buck rencontrèrent les siens. La douleur vacillante là, vieille et profonde. Il n'argumenta pas, ne le nia pas, donna juste un lent hochement de tête, le mouvement lourd de tout ce qu'il ne pouvait pas dire. Derrière eux, le toit du magasin d'aliments craqua alors que le vent tournait la girouette ruinée une fois de plus. Lente, réticente, ne pointant nulle part maintenant. La nuit arrivait vite, et avec elle tout ce qui attendait au-delà de la ligne de clôture. La lune pendait mince et pâle au-dessus de la ferme Harlan. Un éclat de lumière d'os qui touchait à peine l'herbe. Les ombres s'étiraient profondément sous les peupliers et le long des lignes de clôture, se transformant chaque creux et monté en quelque chose qui pouvait cacher un homme à cheval. Maeve était assise sur les marches du porche, Winchester sur ses genoux, canon reposant à l'aise sur sa cuisse. L'air de la nuit était frais, portant la faible odeur verte de la rivière et la morsure plus aiguë du foin sec. Elle écoutait non seulement les grillons ou le doux bruissement du vent dans le pâturage, mais les espaces entre eux. Buck était à côté d'elle dans le fauteuil à bascule. Sharp son équilibre sur ses genoux. Sa respiration venait régulière mais superficielle. La vieille blessure à son épaule avait été calme toute la journée. Maintenant qu'elle faisait mal dans le froid, et elle pouvait le voir la rouler toutes les quelques minutes, lentement comme un homme testant une mauvaise dent. Ils n'avaient pas beaucoup parlé depuis le retour de la ville. Le trajet de retour avait été long et silencieux, le silence de la place sonnant encore dans ses oreilles. Buck avait gardé ses yeux sur le sentier devant, mâchoire serrée. Quand ils atteignirent la barrière, il avait seulement dit une chose. « Nous montons la garde ce soir. » Maeve avait hoché la tête. Pas d'argument, pas de plaidoyer pour le calme. La fille qui avait supplié de payer et d'être laissée tranquille était partie. Ce qui restait semblait plus froid, plus tranchant, comme l'acier sous ses doigts. Minuit arriva lentement. Les étoiles tournaient au-dessus, indifférentes. Puis un mouvement au bord éloigné du pâturage et un scintillement, petit au début. Une allumette craquée, protégée dans une main. Puis la flamme fleurit, basse, délibérée. Une pile de paille sèche que quelqu'un avait traînée là plus tôt dans la journée prit rapidement. Le feu lécha vers le haut, orange contre le noir, jetant de longues ombres qui dansaient sur l'herbe. Le souffle de Maeve se bloqua. Pas une attaque. Pas encore. Juste un signal, une provocation. Buck se pencha en avant. Lit la gosse de Vance. Cavaliers de nuit. Sombre. Elle pouvait distinguer trois formes maintenant. Des cavaliers sombres assis sur leurs chevaux au bord de la lumière, visages cachés sous les bords. Ils ne s'approchèrent pas. Regardèrent juste le feu brûler, le laissant parler pour eux. Maeve leva la Winchester lentement. Le levier cliqueta doucement alors qu'elle faisait passer une cartouche dans la chambre. Ses mains étaient instables. Trop stables. Le tremblement de la place avait brûlé. Un coup de feu claqua des cavaliers, pas visé. Juste un avertissement. La balle siffla tout près, assez pour remuer l'air, et s'enterra dans le poteau du porche derrière Buck avec un bruit sourd. Buck recula brusquement. Un sifflement s'échappa de ses dents. Sa bonne main vola à son épaule. Vieille cicatrice, nouvelle éraflure. Le sang jaillit sombre à travers la chemise. Mince mais réelle. La même épaule. Le même maudit endroit que la guerre avait marqué. Papa. Maeve fut sur ses pieds en un instant, tombant à genoux à côté de lui. Il la repoussa de son bon bras, visage tendu. Juste une égratignure, brûle plus qu'elle ne coupe.
mais elle vit le tressaillement quand il bougea, vit la façon dont ses yeux devinrent lointains une seconde, retournant vers un champ dans le Tennessee. Fumée épaisse et cri plus fort que le vent. Le souvenir la frappa comme un poing. Elle déchira une bande de son châle, la pressa fort contre l'éraflure. Ses doigts revinrent collants. Dans le noir, le sang paraissait noir. Je suis désolée, chuchota-t-elle. Pas pour la blessure, pour tout. Pour les tirs sur la place, pour le secret qu'elle ne pouvait plus garder, pour la vie qui s'était fissurée et avait laissé entrer ça. Buck secoua la tête une fois. Ce n'est pas ta faute. Le feu dans le pâturage brûlait plus haut maintenant, crépitant fort dans la nuit calme. Les cavaliers étaient toujours là, regardant, attendant de voir ce qu'elle ferait. Un Maeve s'éleva. Le Winchester semblait plus lourd qu'en ville. Elle s'avança au bord du porche, botte douce sur les planches. Les flammes éclairaient son visage en orange, ombre creusant profond sous ses yeux. Elle leva le fusil, image de visée à travers l'obscurité. 200 yards, peut-être plus. La pile de paille brillait fort contre le noir. Elle expira la moitié de son souffle. Crac! Le coup partit plat et net. La balle frappa en plein centre de la pile en feu. La paille explosa en une pluie d'étincelles, le feu s'éteignant dans un souffle soudain de fumée et de cendres. L'obscurité revint précipitamment, avalant les silhouettes des cavaliers. Silence épais, lourd. Les cavaliers de nuit ne ripostèrent pas, ne chargèrent pas, restèrent juste assis sur leurs chevaux un long moment, puis tournèrent lentement et s'effacèrent dans la nuit. Les saots frappèrent doucement sur l'herbe, battant en retraite. Maeve baissa le canon. La fumée s'enroulait du museau, mot faible au clair de lune. Buck la regardait depuis la chaise. Sa voix vint basse, rauque de douleur et de quelque chose de plus profond. « Tu as choisi ta route maintenant, Maeve. » Elle ne répondit pas, fixa juste la pile fumante, le mince fil de fumée s'élevant encore comme un fantôme. Buck se poussa lentement, s'appuyant sur le rail. Maeve bougea pour aider, mais il la repoussa, doux mais ferme. Il marcha vers le poteau de clôture le plus proche, celui près de la barrière. Dans la lumière pâle, elle le vit s'arrêter, puis tendre sa bonne main. Quelqu'un l'avait gravé dans le bois pendant qu'ils étaient distraits. Lettre fraîche, profonde comme un couteau. Demain nous revenons et ce ne sera pas pour parler. Buck traça les mots une fois du bout du doigt, puis laissa tomber sa main. Maeve s'avança à côté de lui. Le vent de la nuit se leva, frais et sec, portant la faible odeur de paille brûlée. Elle regarda son père, du sang sur sa chemise, le visage tiré par la vieille douleur et la nouvelle inquiétude. Elle regarda le pâturage vide, l'horizon sombre où les cavaliers étaient partis. Plus d'attente, plus d'espoir de calme. Le danger n'était plus seulement le leur. Il se répandrait au-delà de la clôture, au-delà du coude de la rivière, dans Redstone même, dans la place où les hommes parlaient encore de ses tirs, dans la vie des gens qui avaient chuchoté qu'elle était dangereuse. Mais qu'elle sentit le poids de cela s'installer froid et final. Buck se tourna vers elle. Ses yeux étaient instables, mais les lignes autour d'eux étaient plus profondes qu'elles ne l'avaient été au crépuscule. Ils restèrent là ensemble, écoutant la nuit respirer. Quelque part au loin, un coyote jappa une fois, aigu, solitaire, et dans le calme qui suivit, Maeve sut que demain n'était pas une menace. C'était une promesse. Le bureau du shérif sentait le vieux café, où l'huile à fusil et la faible odeur de moisi des papiers restaient trop longtemps dans les tiroirs. La lumière du matin tombait à travers l'unique fenêtre, coupant des barres nettes sur le sol en pain marqué. Maeve était assise le dos droit sur une chaise dure, les mains jointes sur ses genoux, la Winchester laissée dehors sur le rail du porche, enveloppée à nouveau comme quelque chose qu'elle souhaitait encore à moitié pouvoir cacher. Buck était à côté d'elle, chapeau sur les genoux, une bonne main reposant sur son genou, tandis que la mauvaise pendait tranquille. Le pansement frais sur son épaule montrait du blanc sous le col ouvert de sa chemise. Le shérif Hank Brody se pencha en arrière sur sa chaise derrière le bureau, bottes croisées sur le bord du bois. Il avait envoyé un garçon à la première lueur avec la convocation. Il avait dit que c'était à propos du feu dans le pâturage, du coup de feu qu'il avait tué. Il avait dit qu'il avait besoin de leur version avant que la conversation en ville ne tourne en quelque chose de plus laid. Brody les étudia tous les deux un long moment, puis par là-bas. « J'ai entendu parler de la nuit dernière. Pile de paille allumée comme un phare.
Un coup l'éteint net. Les gens disent que c'était toi, Maeve. Maeve croisa son regard. Pas de tressaillement. C'était moi. Buck bougea une fois, petit, peiné, mais n'interrompit pas. Brody hocha la tête lentement. Je m'en doutais. Et les raflures sur ton père? Balle perdue, dit Buck, la voix rauque par manque de sommeil. Assez près pour piquer. La vieille épaule a pris le pire. Le shérif expira par le nez. Les gardes de Vance ne font pas les choses à moitié. Ce n'était pas aléatoire. Ils testent, voient jusqu'où ils peuvent te pousser avant que vous ne repoussiez. Maeve sentit le mot s'installer lourdement. Tester, comme si elle était du bétail dans un enclos. Brody se pencha en avant, coude sur le bureau. Le truc, on sait que la moitié de la ville a déjà payé en silence. L'autre moitié a peur et se tait. Vance a acheté des oreilles, des gens qui regarderont ailleurs quand ces cavaliers viendront appeler. S'ils frappent votre place fort, Redstone ne sortira pas. Pas en nombre. Pas quand les arpenteurs du chemin de fer tournent autour, promettant des emplois et de l'argent pour le droit de passage. Ils laisseront une ferme brûler pour garder le reste dans le rang. La pièce devint immobile. Maeve entendit le faible tic-tac d'une horloge au mur, le craquement de la chaise sous le poids de Buck. Elle imagina la place hier, les chuchotements, les regards. Maintenant ceci, la ville où elle avait grandi, les gens qu'elle avait salués au magasin, prêts à devenir aveugles quand la fumée s'élèverait au-dessus de sa ligne de clôture. Elle parla calmement. Donc, nous sommes seuls? Pas entièrement, dit Brody, mais assez près pour que ça fasse mal. Buck s'éclaircit la gorge. J'ai chevauché pour l'Union, tireur d'élite. J'ai les cicatrices pour le prouver. Si on en vient à tirer, je peux encore tenir un fusil. Mais je ne suis plus ce que j'étais. Et Maeve, il fit une pause, la regarda. Elle est meilleure que moi. L'a toujours été. Mais elle ne devrait pas avoir à l'être. Maeve sentit l'aveu comme une pierre dans sa poitrine. Elle regarda Brody. J'ai tiré le coup de semonce. Propre. Personne de blessé. Juste pour éteindre le feu. Les yeux de Brody ne vacillèrent pas. C'est que j'avais besoin d'entendre. Ça veut dire que tu es dedans maintenant. Plus de cachette derrière l'oreille du Porsche. Elle hocha la tête une fois. Le dernier voile mince d'anonymat se déchira dans cette petite pièce sous la lumière oblique du matin. Elle n'était plus seulement la fille de Buck Harlan. Elle était la fille qui avait percé un trou dans la girouette. La fille qui avait éteint le signal de Vance d'un seul coup froid. Et la ville savait. La porte s'ouvrit sans frapper. Nash Harlan entra, chapeau à la main, de la poussière encore sur ses bottes venant de la piste. Il s'arrêta net quand il les vit, puis ferma la porte doucement derrière lui. Brody leva un sourcil. « Tu es perdu, Harlan? » Nash secoua la tête. J'ai entendu le garçon parler. Je me suis dit que je ferais mieux de venir dire mon mot avant que les rumeurs ne dépassent la vérité. Il regarda Maeve d'abord, puis Buck. Pas de sourire, pas de traînement de voix, juste stable. Je l'ai vu la nuit dernière depuis la montée. Je l'ai regardé éteindre ce feu comme si de rien n'était. A sauvé ta place, Buck. A sauvé la mienne aussi. Peut-être, si Vance continue de pousser. Maeve l'étudia. L'homme qui avait ri dans ce saloon, qu'il avait appelé une file de ferme rêvant de fusil. Maintenant, il se tenait là, épaules carrées, yeux clairs. Si Vance vient fort, dit Nash, je me tiendrai avec les Harlan. Pas pour la gloire. Pour ce qui est juste, et parce que je lui dois bien ça. Brody se pencha en arrière, considérant. Buck fit un petit hochement de tête, réticent mais réel. Maeve sentit quelque chose se desserrer dans sa poitrine. Pas la confiance, pas entièrement, mais le début de quelque chose de solide, un témoin, quelqu'un qui avait vu et choisi de parler. Brody la regarda à nouveau. Tu as gagné le match hier. Mis un trou dans cette girouette que personne d'autre ne pouvait toucher. Mais Vance ne quitte pas quand il est embarrassé. Il double la mise. Il fit une pause. Nous avons 2 jours. Un gros troupeau passe après-demain. La ville sera pleine. Vacher, bruit, confusion. C'est là qu'il frappera. Utilisera le chaos. Fera ressembler ça à un accident ou pire. Maeve soutint son regard. 2 jours. Pas assez pour courir. Pas assez pour se cacher. Juste assez pour se préparer. Elle hocha la tête une fois. Lentement. Finalement. L'horloge continuait de faire tic-tac. Dehors, un cheval tapa du pied dans la rue. Le vent fit cliqueter la vitre. Brody se leva. Je ne peux pas promettre que la ville chevauchera avec nous.
Mais je chevaucherai, et je suppose que Nash ici le fera aussi. Maeve se leva. Buck suivit, plus lentement, main sur la chaise pour l'équilibre. Elle regarda son père. Son visage était marqué par la fatigue et le fantôme de vieille bataille, mais ses yeux étaient instables sur les siens. Aucun mot ne passa entre eux. Aucun n'était nécessaire. Ils sortirent dans la lumière du matin, la porte se fermant doucement derrière eux. 2 jours. La poussière dans la rue se souleva sur une brise basse, portant le faible meuglement lointain du bétail déjà en mouvement. Le soleil de l'après-midi saignait bas sur la ferme Harlan, transformant l'herbe en cuivre et les poteaux de clôture en longs doigts noirs. Maeve était agenouillée dans la cour, empilant des boîtes de munitions à côté du poche, des cartouches en laiton brillant d'un éclat terne dans la lumière oblique. Ses mains bougeaient de manière stable, mécanique. Ouvrir la boîte, compter 10 cartouches, la fermer, la mettre de côté près d'elle. Buck travaillait plus lentement. Bonne main triant les cornes à poudre et les amorces tandis que la mauvaise reposait inerte sur son genou. Le pansement sur son épaule était frais, mais la tache avait déjà traversé en une faible floraison rose. Aucun ne parlait beaucoup. Le silence entre eux était épais, des choses déjà dites dans le bureau du shérif. 2 jours. Le troupeau tonnerait à travers Redstone demain soir. Sabots secouant le sol, poussière étouffant l'air, hommes ivres et bruyants. Couverture parfaite pour Vance. Moment parfait pour brûler une ferme et appeler ça un accident. Maeve jeta un coup d'œil à son père. Son visage était tiré, yeux ombragés sous le bord de son chapeau. Elle voulait lui dire d'aller à l'intérieur, reposer l'épaule, mais elle savait qu'il ne le ferait pas. Pas maintenant. Des sabots résonnèrent alors. Cheval unique venant régulièrement du sentier. Maeve se leva, la main dérivant vers le Colt à sa hanche. Buck se redressa, le Sharps déjà sur ses genoux. Nash Harlan arriva lentement, chapeau bas, un fourreau de fusil attaché à sa selle. Il s'arrêta à la barrière, mit de pied à terre sans fioriture, et fit passer le cheval. La poussière s'accrochait à ses bottes et à l'ourlet de son manteau. Il portait le fusil dans une main, action à levier, propre, huilé. Les yeux de Buck se plissèrent. « Tu es perdu, Harlan. » Nash s'arrêta à 10 pieds, le regard passant de Buck à Maeve. Pas de sourire, pas de traînement de voix, juste une résolution tranquille. « Pas perdu, dit-il. Ici exprès. » Maeve sentit la vieille chaleur monter. Souvenir du rire du saloon, de la moquerie de la place, elle la repoussa. « Qu'est-ce que tu veux? » Nash posa le fusil contre l'oreille du poche. Le métal cliquetta doucement contre le bois. « Me tenir avec vous. Si Vance vient ce soir ou demain, il ne viendra pas seul. » Le bruit court qu'il a tiré des bras supplémentaires du camp de convoyage. 10, peut-être 12. Prévoit de frapper quand le troupeau passera. Chaos en ville. Poussière épaisse. Personne ne voit clair. Ils brûlent la place, partent, blâment ça sur des renégats ou la malchance. Personne ne pose de questions après. La mâchoire de Buck se serra. « Et tu sais ça comment? » On l'a entendu à l'écurie la nuit dernière. J'étais là quand le garçon a apporté la convocation. Restez calme. Écoutez. Nash regarda Maeve. « Je ne suis pas fier de ce que j'ai dit avant, mais j'ai vu ton tir la nuit dernière, propre, froid et sauver cet endroit. Si Vance gagne, il ne s'arrêtera pas dans une ferme. Il saignera toute la ville à blanc. Je veux être du bon côté de cette ligne. » Maeve l'étudia. L'homme qu'il avait autrefois appelé une fille de ferme rêvant de fusil se tenait maintenant ici offrant son fusil et sa parole. Elle sentit l'attraction, la méfiance en guerre avec le besoin. Ils étaient 2 contre une douzaine, peut-être plus. Un fusil supplémentaire pourrait faire la différence entre tenir le poche et regarder le toit brûler. Buck parla le premier, voix basse. « Tu as ri d'elle, la s'appelait faible. » Nash ne tressaillit pas. « Je l'ai fait et j'avais tort. Je suis ici pour réparer ça si je peux. » Maeve regarda son père. Les yeux de Buck étaient durs, cherchant le mensonge sur le visage de Nash. Après un long moment, il expira lentement. « Nous avons besoin Dieu, dit Maeve calmement. Quelqu'un qui a vu ce qui s'est passé. Quelqu'un qui le racontera droit si nous ne nous en sortons pas. » Les épaules de Buck se détendirent d'une fraction. « Apporte le fusil à l'intérieur. » Nash hocha la tête une fois. Il ramassa l'arme, monta sur le poche et la posa sur la table à côté des munitions.
Les trois restèrent autour un moment. Fusil, cartouche, silence. Comme une meute, personne n'avait parlé à voix haute. Maeve le rompit la première. Tu prends la clôture nord. Surveille la montée. Papa, tu tiens la maison. Je couvrirai l'approche est. On reste bas. Pas de lumière après la tombée de la nuit. Nash croisa son regard. Je ne suis pas ici pour la pitié. J'ai vu ton tir la nuit dernière. Si Vance prend cet endroit, la ville meurt lentement après. Je veux me tenir du bon côté. Maeve hocha la tête. Pas la confiance, pas encore, mais l'acceptation. Le moment s'étira lourd de l'odeur d'acier huilé et de foin séchant. Puis un tonnerre lointain. Pas l'orage, des sabots, beaucoup. Le son roula depuis le sentier ouest. Profond, rythmé, devenant plus fort. Pas le cavalier unique. Un groupe bougeant délibérément, ne se précipitant pas, se positionnant. Maeve s'avança au rail du porche, yeux sur l'horizon. La poussière s'élevait mince contre le coucher du soleil, une longue tache rouge. Nash bougea à côté d'elle. C'est eux qui se mettent en place. Maeve se tourna vers lui. Sa voix était basse, stable. Si tu restes, tu devras tirer. Pas de recul. Pas de route de retour. Nash regarda le nuage de poussière, puis la regarda. Il fit un lent hochement de tête. Buck regardait depuis l'embrasure de la porte, visage sculpté par la vieille douleur et la nouvelle résolution. Le soleil glissa plus bas, saignant le ciel en rouge. Les ombres s'étirèrent longuement à travers la cour. L'obscurité commença à se rassembler, lente et inévitable. Et là-bas, les sabots continuaient d'arriver. La nuit s'installa froide et épaisse sur la ferme Harlan, le genre d'obscurité qui pressait de tous les côtés jusqu'à ce que le porche ressemble à la dernière petite île de lumière dans une mer noire. Maeve était assise sur la marche supérieure, Winchester sur ses genoux. Le petit feu qu'ils avaient autorisé dans la fosse jetant de faibles lueurs oranges sur son visage. Les flammes éclataient doucement de temps en temps, envoyant des étincelles dérivées vers le haut comme des étoiles mourantes. Au-delà de la cour, l'herbe chuchotait sous un vent régulier qui portait la faible odeur humide de la rivière et la morsure plus aiguë du tir à venir. Buck était dans le fauteuil à bascule à sa gauche, Sharp son équilibre sur ses genoux, aux couvertures tirées serrées autour de ses épaules. Le pansement montrait du pâle sous le col ouvert. Il fixait le feu, yeux lointains. La façon dont il le faisait quand la vieille épaule parlait le plus fort. Nash Harlan faisait les 100 pas lentement le long du rail du porche, bottes silencieuses sur les planches, fusil dans le creux de son bras. Il avait pris le premier quart sans qu'on le lui demande. Personne n'avait argumenté. Il divisait la nuit sans mots. Maeve l'approchait. Nash la montée nord, Buck la maison elle-même. Le bétail meuglait doucement dans le pâturage proche, agité sous le ciel sans lune. De temps en temps, l'un d'eux meuglait bas, et la tête de Maeve se tournait vers le son, écoutant tout ce qui n'avait pas sa place. Des souvenirs dérivaient avec le froid. Des nuits où elle avait 14 ans. Buck debout derrière elle dans le bosquet de peupliers, voix basse, image de visée d'abord. Expire. Presse. Ne tire pas. Le craquement du fusil. La boîte de conserve tournoyant dans le noir. Sa main sur son épaule après. Bref, rugueux, fier d'une manière qu'il ne disait jamais. Ses nuits avaient semblé sûres, secrètes. Maintenant, elle ressemblait à un entraînement pour quelque chose qu'elle n'avait jamais voulu. Elle changea la Winchester de position. Le métal était froid à travers sa jupe. Elle regarda Buck. Son visage était sculpté plus profondément par la lumière du feu. Lignes de douleur et de fatigue gravées permanentes. Elle voulait lui dire d'aller à l'intérieur, dormir s'il le pouvait, mais elle savait qu'il ne le ferait pas. Pas ce soir. Pas après le message gravé sur le poteau. Un bruit sourd vint de la ligne de clôture est, quelque chose de lourd bougeant à travers l'herbe. Maeve se leva lentement, à Shwiniswan. Nash se figea à mi-pas. La tête de Buck se leva brusquement. Un bouvillon sortit du troupeau, trottant maladroitement vers la barrière ouverte que quelqu'un avait laissée entrebâillée. Non, il n'était pas sorti. Une ombre bougeait derrière lui. Manteau sombre, accroupissement bas, poussant l'animal vers l'avant, l'utilisant comme couverture, cavalier de nuit. L'homme se redressa à la clôture, se tourna pour se glisser à nouveau dans le noir. Buck se poussa de la chaise. « Je vais chercher le bouvillon. »« Papa. » Non, il bougeait déjà.
bonne main sur le rail, descendant dans la cour. Le bouvillon meugla à nouveau, confus. Buck commença à l'avancer vers lui, l'âme était tue. Le cavalier le vit, leva un pistolet. Le cœur de Maeve claqua une fois. Buck fit un autre pas, puis sa mauvaise épaule flancha. Il tomba durement sur un genou, le souffle sifflant entre les dents serrées. Le cavalier hésita, puis se tourna pour courir. Maeve bougeait déjà. Elle sauta par-dessus le rail, bottes frappant la terre. Winchester montant en douceur. Distance 80 yards, peut-être moins. Clair de lune mince, mais suffisant. Elle expira la moitié de son souffle. Crac. Le coup roula plat à travers le pâturage. Le cavalier tressaillit, main volant à son épaule. Un cri aigu coupa la nuit. Douleur, surprise. Il chancela. Laissa tomber le pistolet, puis s'enfuit dans le noir, serrant la blessure. Maeve baissa le canon. La fumée dérivait paresseuse du museau. Buck était à genoux dans l'herbe, respirant fort. Maeve courut vers lui. Tomba à côté de lui, main vérifiant l'épaule. Pas de nouveau sang, juste le vieux pansement déplacé, la douleur flambant fraîche. J'aurais dû être plus rapide, chuchota-t-elle. La culpabilité se tordit vivement. Elle avait attendu un battement de cœur trop longtemps, l'avait laissé sortir, l'avait laissé tomber. Buck saisit son poignet avec sa bonne main. Tu as été assez rapide. Il la regarda vraiment, la lumière du feu du porche attrapée dans ses yeux. Tu es prête, Maeve. Tu l'as été. Elle l'aida à se relever lentement. Il s'appuya sur elle plus qu'il ne voulait l'admettre. Ils marchèrent vers le porche ensemble, le souffle des bocs irréguliers, ou les bras de Maeve stable sous les siens. Nash les rencontra au rail. Il est parti. Ne reviendra pas seul. Maeve hocha la tête. Le bouvillon avait erré vers le troupeau, ne se doutant de rien. Ils s'installèrent à nouveau. Buck dans la chaise, Maeve sur la marche, Nash faisant les 100 pas une fois de plus. Le feu brûlait plus bas, braise rougeoyant. Puis, de la direction de la ville, de la lumière, pas une seule lanterne, des torches. Ou une ligne d'entre elles, vacillante orange contre l'horizon noir, bougeant régulièrement, se rapprochant. Des sabots suivirent, beaucoup lourds, roulant comme un tonnerre lointain. Maeve se leva. Nash s'avança à ses côtés, fusil montant. Buck se poussa à nouveau, Sharps en main. Les torches devinrent plus brillantes, les formes se résolurent. Cavalier, manteau sombre, chapeau bas. Plus qu'il ne l'avait prévu, une douzaine, peut-être plus. Un cavalier solitaire sortit de la ligne, galopant fort vers la barrière Harlan. Le shérif Hank Brody. Il s'arrêta net, cheval glissant dans la poussière. La lumière des torches attrapa l'insigne sur son gilet, la sueur sur son visage. « Ils arrivent !» cria-t-il, voix à vif. Toute l'équipe de Vance a tiré chaque homme du camp de convoyage. Les citadins rassemblent ce qu'ils peuvent, mais ce n'est pas assez. Nous avons besoin de toi, Maeve, maintenant. Les torches continuaient d'avancer, lentes, délibérées, un mur de feu rampant à travers le noir. Maeve regarda Buck, puis Nash. Le vent de la nuit se leva, froid et tranchant, portant l'odeur de fumée et de chevaux et la promesse de sang. La nuit explosa en feu et en plomb. Des torches encerclèrent la ferme Harlan comme un nœud coulant de flammes, leur lueur orange peignant l'herbe et déplaçant une lumière affamée. Le gang de Vance s'était déployé. Formes sombres à cheval, fuseaux brillants, bougeant lentement et délibérément le long des lignes de clôture. Le meuglement du bétail était devenu frénétique, sabots remuant le pâturage en boue. Alors que le troupeau sentait le danger, la fumée dérivait épaisse sur le vent, portant la puanteur aiguë de la poix brûlée et la morsure métallique de la poudre à canon. Maeve s'accroupit à la fenêtre est de la maison. Winchester calé sur le rebord, joue pressée contre la crosse. Le verre était fissuré par un tir précédent. Fractures en toile d'araignée attrapant la lumière des torches. Elle respirait lentement, comme Buck le lui avait appris. Moitié dehors, tenir, presser. Son cœur martelait régulièrement, pas sauvage. La colère mijotait en dessous, froide et concentrée, lassée d'un chagrin profond et silencieux pour la vie qui glissait image par image. Dehors, Vance encerclait large sur son grand alezan, chapeau bas, moustache rousse crue contre la lueur du feu. Il s'arrêta au bord de la cour.
et voit pourtant sur le crépitement des flammes et le faible tonnerre des sabots. Arland, hurla-t-il, abandonne la terre au chemin de fer ou mourrez ici, tous autant que vous êtes. Cette ferme est à moi maintenant. Signe-la ou regarde-la brûler. Les mots atterrirent comme des pierres. Maeve les sentit s'installer dans son ventre. Profit simple et brutal. Pas de haine, pas de vengeance, juste de l'argent. Terre pour des rails, rails pour des dollars, et il tuerait pour ça. Un coup craqua de la clôture nord. Le plomb perça les bardeaux du toit au-dessus avec un craquement net. Bois éclatant. Maeve se baissa instinctivement. Buck à la fenêtre avant tout ça fort. Fumée s'enroulant déjà à travers les brèches. Le pansement sur son épaule montrait des taches sombres fraîches. La vieille blessure pleurait sous l'effort. Le toit prend, appela Nash depuis la porte de la grange à travers la cour. Il avait pris position là, fusil stable sur une botte de foin. Oui, feu se propageant vite. Mav leva les yeux. Les flammes léchaient le long des avant-toits, petites au début, affamées. Une autre balle perdue siffla tout près, assez près pour qu'elle sente la chaleur de son passage. Elle attrapa le seau près de la porte, haut du baril de pluie, froide et clapotante, et courut vers l'échelle du grenier. Buck essaya de suivre. Son mauvais bras flancha sur le premier échelon. Il tomba sur un genou, toussant à nouveau, plus profond cette fois. « Reste en bas, papa. » Dit Maeve, voix basse mais ferme. Elle grimpa vite, l'eau éclaboussant par-dessus le bord, arrosant les bardeaux fumants. Les flammes sifflèrent et les crachèrent d'air, battant en retraite pour un moment. Mais chaque seconde là-haut était une seconde sans tirer. Temps saignant, elle glissa vers le bas, bottes frappant la terre durement. Buck était à la fenêtre à nouveau, Sharps levé d'une main, visage gris d'effort. Nash tira depuis la grange. 2 coups rapides. Un cri répondit de l'obscurité. Un cavalier de nuit s'affaissa sur sa selle, cheval s'emballant. Maeve tomba sur le rebord à nouveau. 2 cavaliers sortirent de la ligne, chargeant la maison bas, et vite. Elle suivit le premier levier, visée, pression, crac. L'homme tressaillit, bascula sur le côté, frappa le sol en roulant. Son partenaire vira, mais Maeve changea. Levier encore. Expire. Presse. Crac. Le deuxième cavalier s'affaissa vers l'avant. Cheval ralentissant et un trot confus. Maeve baissa le canon juste assez pour respirer. La fumée de poudre piquait ses yeux. Nash appela à travers la cour. « Bon star, Buck toussa à nouveau, humide et irrégulier. Garde-les loin du sentier ouest. Nouveau bruit de sabots. Plus rapide. Urgent. » Maeve risqua un coup d'œil. Le shérif Hank Brody arriva dur, manteau claquant. Une demi-douzaine de citadins derrière lui. Hommes de la place, fusil en main, visage sombre. Ils se déployèrent le long de la clôture arrière, prenant position derrière des chariots et des meules de foin. Pas une armée, juste assez pour compter. Brody s'arrêta près du porche, cheval soufflant. « Nous sommes là, cria-t-il. On ne le laissera pas prendre ça sans se battre. » Maeve hocha la tête une fois, la vue d'eux. Voisin, homme qui avait chuchoté sur son danger, se tenant maintenant épaule contre épaule, détendit quelque chose de serré dans sa poitrine. Pas de l'espoir, juste la connaissance qu'il n'était pas entièrement seul. Les tirs s'intensifièrent, les balles frappaient les murs, le bois éclaté teintait sur le toit en tôle. Les flammes rampaient plus haut le long des avant-toits à nouveau. Maeve attrapa un autre seau, arrosa ce qu'elle pouvait, mais la fumée s'épaissit, piquant ses poumons. Puis Vance éperonna son alezan vers l'avant. Il sortit de la ligne encerclante, cheval au grand galop, pistolet levé. La lumière des torches attrapa le rouge de sa moustache, la fureur dans ses yeux. « Il vissa droit vers le porche. Tu penses que tu es quelqu'un, gamine? » rugit-il, voix coupant à travers la fusillade. « Tu penses que tu peux arrêter ça? » Maeve s'avança vers l'embrasure de la porte, Winchester levé, image de visée verrouillée sur sa poitrine alors qu'il se rapprochait. 50 yards, 40, 30. Le cheval tenait plus près, sa botte secouant le sol. Vance braqua son pistolet. Le doigt de Maeve reposait sur la détente. Stable, froid. Le moment s'étira. Lumière des torches, fumée, le rugissement des sabots, le crépitement des flammes, la respiration irrégulière de Buck derrière elle. Le fusil de Nash aboyant depuis la grange, les hommes du shérif tirant depuis les flancs. Tout se rétrécit à l'homme chargeant droit sur elle.
Elle expira la moitié de son souffle éteint. La nuit était devenue une fournaise de fumée et de bruit. Les flammes griffaient plus haut le long des avantoirs de la maison Harland. Longues oranges léchant les bardeaux, crachant des étincelles qui dérivaient comme des lucioles dans le noir. La fusillade craquait en rafales irrégulières, écho aigu se chevauchant roulant à travers le pâturage. Le bétail avait chargé vers la clôture éloignée, meuglant de terreur, sabots martelant la terre en un tonnerre bas qui ne noyait jamais tout à fait les cris des hommes et des chevaux. Maeve se tenait dans l'embrasure ouverte du poche, Winchester braqué, canon stable, malgré la douleur dans ses bras. La fumée piquait ses yeux, brûlait sa gorge à vif. Elle goûtait le sang, sa propre lèvre mordue, et la tangence métallique de la poudre qui s'accrochait à tout. L'Alezane de Vance arriva comme un train de marchandises. Sabots déchirant des sillons dans la terre, crinière fouettant sauvage dans la lumière des torches. Vance chevauchait bas, pistolet tendu, moustache rousse tachée de salive alors qu'il criait par-dessus le rugissement. « Tu penses que tu peux m'arrêter, gamine? » Sa voix craquait de rage et de quelque chose de plus profond. « Désespoir, cette terre est à moi. Le chemin de fer paiera le prix fort, et je serai celui qui comptera. Tu n'es rien, juste une gamine de ferme avec un tir chanceux. » L'image de visée de Maeve se verrouilla sur la large poitrine. 30 yards, 25. Les narines du cheval s'évasaient rouges dans la lueur du feu, yeux roulants blancs. Elle sentit le moment s'étirer, chaque battement de cœur fort dans ses oreilles, ou chaque scintillement de flamme reflété dans l'acier de son fusil. Plus de pensée pour l'hésitation, plus de place pour la vieille vie tranquille. Seulement ceci, protéger ce qui restait. Buck à l'intérieur, toussant du sang dans sa manche. Nash tirant régulièrement depuis la grange. Brody et la poignée de citadins tenant le flanc ouest. La maison, la terre, le souvenir d'un père qui lui avait appris à tirer pour qu'elle n'ait jamais à le faire. Elle pressa. Crac! L'Alezan hurla un son terrible et aigu et bascula vers l'avant. La balle le prit à travers le cou, jambes épliées, cheval s'écrasant dans un enchevêtrement de membres et de poussière. Vance vola clair, roulant durement à travers la cour. Son pistolet glissa au loin. Il se releva sur un genou, visage tordu de fureur et de douleur, cherchant l'arme tombée. La position de Maeve était exposée maintenant. Un cavalier de nuit sur la clôture nord la repéra. Fusil balancé. Une balle siffla près de son oreille. Puis une autre érafla le haut de son bras. Ligne chaude de feu qui déchira tissu et peau. Le sang jaillit instantanément chaud le long de sa manche. Sa prise flancha. La Winchester plongea d'une fraction, main tremblant de choc et de douleur. Elle mordit un cri, força le fusil à remonter. Vance se leva, pistolet récupéré, le braquant sur sa poitrine. Derrière elle, depuis la fenêtre avant, Buck. Le vieux Sharps tonna une fois, profond, autoritaire, le son d'un fusil à bison qui avait mis fin à des vies sur des champs bien plus sanglants que celui-ci. La lourde balle frappa Vance en plein dans la poitrine. Il se redressa brusquement, yeux écarquillés de surprise, puis se plia en arrière comme une ficelle coupée. Il frappa le sol durement, pistolet tombant de doigts inertes. Pas de second souffle, pas de dernier mot, juste l'immobilité. Buck se pencha par la fenêtre un moment de plus, canon fumant, visage cendré. Puis sa force lâcha. Il glissa le long du mur à l'intérieur, Sharps cliquetant sur les planches du sol. Maeve entendit le bruit sourd de son corps frappant les planches. Papa. Elle courut à l'intérieur de la maison, tombant à genoux à côté de lui. Le sang trempait sa chemise. Frais de l'effort. Vieille blessure rouverte, se mélangeant à la nouvelle tension. Sa respiration venait superficielle et régulière. Maeve pressa ses mains sur la tâche qui s'étendait, inutile contre la marée. La bonne main de Buck trouva la sienne, prise faible, yeux trouvant les siens dans la brume de fumée, sombre. « Je ne pouvais pas le laisser tout prendre, chuchota-t-il, voix mince. Pas à toi, Maeve. » Les larmes brouillèrent sa vision. Elle secoua la tête. « Ne parle pas. » Tiens, bon juste. Dehors, la fusillade bégaya. La chute de Vance avait brisé quelque chose. Des cris de confusion s'élevèrent. Hommes faisant tourner les chevaux, certains tournant les talons dans le noir, d'autres tirant sauvagement en panique. Le fusil de Nash craqua à nouveau depuis la grange.
La voix de Brody beugla par-dessus le chaos. Il craque. Tenez la ligne! Tenez! Mais Maeve n'entendit rien de tout cela. Seulement le souffle laborieux de Buck, le râle humide dans sa poitrine, la lente propagation du sang sous ses paumes. La maison brûlait toujours au-dessus d'eux, flammes mangeant plus profondément dans le toit, poutres gémissant. L'odeur de brûlé remplissait la pièce, épaisse et étouffante. Elle pressa plus fort sur la blessure. La main de Buck serra la sienne une fois, faible, s'effaçant. Dehors, les torches vacillèrent. Chevaux hurlant, hommes courant ou tombant. Le combat n'était pas fini. Mais ici, dans la pièce remplie de fumée, Maeve tenait son père et sentait le vieux monde. Les matins tranquilles, les leçons secrètes, la paix fragile glissée pour toujours. La victoire était venue, brutale et incomplète, et le prix saignait sous ses mains. Le toit craqua plus fort au-dessus. Des étincelles pleurent à travers les fissures. Maeve regarda une fois vers l'embrasure de la porte, vers la nuit où les derniers hommes de Vance se dispersaient comme des ombres avant l'aube. Puis de retour vers Buck. L'aube vint lente et grise sur la ferme Harland. Une mince ligne de lumière pâle saignant de l'est comme une blessure qui refusait de se fermer. La fumée s'élevait encore en fils paresseux des poutres de toit noircies, s'enroulant dans l'air froid et portant l'odeur amère du bois carbonisé. Poudre usée et sang trempé dans la terre. Le feu était mort quelque temps avant la première lueur, arrosé par des seaux passés de main en main depuis le baril de pluie. Mais la maison se tenait marquée, toit à moitié mangé, murs poqués de trous de balles qui laissaient le nouveau jour s'infiltrer en minces rayons poussiéreux. Maeve était assise au bord du lit étroit dans la chambre du fond, et celle qui avait été celle de sa mère. Buck était allongé sous une courte pointe rapiécée, respirant de manière superficielle et irrégulière. Son visage était gris sous la barbe naissante, yeux mi-clos mais non focalisés. La façon dont un homme regarde quand la douleur a brûlé tout le reste. Le pansement sur son épaule, l'aine frais déchiré de la jupe de rechange de Maeve, s'assombrissait déjà à nouveau. Elle tenait sa bonne main dans les deux siennes, ou pouce traçant des cercles lents sur des jointures rugueuses d'années de poteaux de clôture et de reines. Dehors, des voix murmuraient bas. Le shérif Hank Brody bougeait parmi les citadins de Redstone. Une demi-douzaine d'hommes qui étaient arrivés à la dernière heure, traînant des corps au bord de la cour, les couvrant de couvertures ou de manteaux. Des chevaux tapaient du pied agité près de l'enclos, queues chassant des mouches qui avaient déjà trouvé le sang. Nash Harlan se tenait sur le porche, fusil sur les bras, yeux sur l'horizon où les derniers cavaliers de Vance avaient disparu dans le noir. Il n'avait pas parlé depuis que les tirs avaient cessé. Juste regardé. Maeve sentit les raflures sur son propre bras palpiter sous l'enveloppement hâtif de tissu. La blessure était superficielle, propre à travers la peau et le muscle, mais chaque pulsation lui rappelait qu'elle était là. Une marque, un rappel. Elle regarda le visage de Buck et vit la même chose dans les lignes autour de ses yeux. Cicatrices qui ne se montreraient pas sur la peau, mais ne s'effaceraient jamais à l'intérieur. Il remua, doigts se serrant faiblement sur les siens. Maeve. Elle se pencha plus près. « Je suis là, papa. » Son souffle s'accrocha. « Tu l'as gardé. » Elle hocha la tête, bien qu'il ne puisse pas le voir clairement. « Nous l'avons gardé. » Un long silence. Le vent se leva dehors, sec et frais, faisant cliqueter des bardeaux lâches et portant le faible meuglement d'un bouvillon qui avait erré vers le troupeau. La voix de Buck baissa plus bas. « Je suis désolé pour le poids que j'ai mis sur toi. »« Ne fais pas ça, » dit-elle vite. « Ne dis pas ça. » Il réussit le fantôme d'un sourire. « Fallait bien. Tu es plus forte que je ne l'ai jamais été. » L'a toujours été. Les larmes brûlèrent derrière ses yeux. Elle les refoula. La fille qui avait pleuré autrefois sur une jeunesse perdue et qui s'était cachée derrière des tabliers et des matins tranquilles. Cette fille était partie, brûlée dans le même feu qui avait pris la moitié du toit. Ce qui restait semblait plus dur, plus froid, nécessaire, mais le coup pesait lourd dans sa poitrine. Une pierre qu'elle ne pouvait pas recracher. Des pas sur les planches. Nash entra dans l'embrasure de la porte, chapeau à la main. Il regarda Buck d'abord, puis Maeve. Pas de mots pendant un long moment. Brody apparut derrière lui. Manteau poudré de cendres. Nous avons dégagé les derniers d'entre eux. Vance est parti. Ces gars dispersés ne reviendront pas de sitôt, si jamais.
Maeve hocha la tête une fois. Pas de triomphe là-dedans, juste une reconnaissance. Nash fit un pas de plus, sa voix vint prudente. Tu as sauvé cette ville ce soir, Maeve. Pas juste la ferme, tout le maudit endroit. Si Vance l'avait pris, d'où il aurait continué à venir jusqu'à ce que Redstone ne soit rien d'autre qu'un droit de passage pour le chemin de fer. Elle leva les yeux vers lui. L'homme qui avait ri d'elle se tenait maintenant calme, yeux stables. Il continua. Il y a du travail là-bas. Adjointe du Marshal des États-Unis, territoire indien encore sauvage. Des fermes comme celle-ci ont besoin de protection. Si tu veux, nous pourrions chevaucher ensemble. Faire un peu de bien. Arrêter le prochain Vance avant qu'il ne commence. Les mots restèrent suspendus dans l'air épais de fumée. Maeve regarda Buck. Ses yeux étaient plus clairs maintenant, cherchant les siens. Il serra sa main une fois. Faible mais délibéré. Tu mérites ça, chuchota-t-il. Plus que cette ligne de clôture. Plus que moi te retenant ici. Elle sentit l'attraction. 2 routes, toutes 2 dures. Rester, reconstruire la maison, s'occuper du troupeau, prendre soin d'un père qui ne soulèverait peut-être plus jamais un marteau, sûr, isolé. La vie qu'elle avait autrefois suppliée, ou aller chevaucher dans le vaste monde dangereux avec un fusil et un insigne, protéger des étrangers comme elle avait protégé les siens. Pas de matin tranquille, pas de cachette, juste la piste ouverte, le poids d'une arme et la certitude que chaque choix portait du sang. Elle ne répondit pas tout de suite. Dehors, les citadins finirent leur travail. Quelques-uns regardèrent vers la maison, certains avec respect, d'autres avec une distance lasse réservée à quelqu'un qui était devenu plus qu'humain en une nuit. Des chuchotements dérivaient sur le vent. Terre comme le diable. Nous a tous sauvés. Femme dangereuse. Maeve se leva lentement. La Winchester appuyée contre le mur, crosse sombre de sang séché, canon encore faiblement chaud. Elle la ramassa, sentit le poids familier s'installer contre sa paume. Elle s'avança vers l'embrasure de la porte. Nash attendait dehors, déjà monté, ou tenant les rênes d'un cheval de rechange. Il ne poussa pas, regarda juste. Maeve regarda une fois en arrière vers Buck. Il fit un petit hochement de tête, yeux brillants de quelque chose comme de la fierté, quelque chose comme du chagrin. Elle sortit dans la cour. La lumière de l'aube se renforça, transformant la fumée en or. Le vent balaya l'herbe, portant la poussière et la faible odeur de bois carbonisé. Maeve s'arrêta à côté de Nash. Pas de mots, juste un seul hochement de tête. Il lui tendit les rênes. Elle monta lentement, Winchester en travers de la selle. Les citadins regardèrent, silencieux, un mélange de crainte et de malaise sur leur visage. Le vent se leva à nouveau, remuant des tourbillons de poussière à travers la cour. Maeve regarda par-dessus la clôture brisée, la maison marquée, la terre qui l'avait élevée et avait failli la tuer. Puis elle tourna le cheval vers l'est, vers la piste, vers ce qui attendait au-delà du coude de la rivière. Et Nash tomba à côté d'elle. Ils chevauchèrent ensemble, lentement au début, puis régulièrement. Derrière eux, la ferme Harlan se tenait tranquille sous le soleil levant. Fumée s'enroulant encore, toit béant, mais intact. Et dans le silence qui suivit, Maeve porta le poids de tout ce qui avait été perdu, tout ce qui avait été gagné, et la longue cicatrice d'une vie qui ne serait plus jamais simple. L'horizon les avala. La poussière se déposa lentement, et le vent continua de souffler. Enfin, permettez-moi de vous adresser mes profonds remerciements. Merci d'avoir écouté. Si cette histoire a touché votre cœur, je vous invite à rester avec nous pour découvrir d'autres histoires vraies du Far West. Des histoires qui honorent la résilience, la tendresse et l'esprit que Dieu a placé en ceux qui ont ouvert la voie. Abonnez-vous, partagez, laissez vos pensées dans les commentaires et rejoignez-nous une fois de plus pour voyager à travers cet terrain dompté. Merci. Avis de non-responsabilité. Ces histoires sont créées purement pour le divertissement et peuvent contenir des ajouts imaginatifs ou des interprétations dramatiques inspirées par les époques de la vieille frontière. Nous utilisons des ressources basées sur l'intelligence artificielle pour la voix, l'imagerie et la rédaction dans le cadre de notre processus créatif. Mais chaque détail final est soigneusement examiné et façonné par l'effort humain pour préserver la profondeur émotionnelle et l'authenticité. Nous suivons strictement les règles de YouTube concernant le contenu généré par l'IA et nous nous abstenons de deepfake
d'identité altérée ou de représentation trompeuse. Toutes les images, sons et matériaux connexes sont obtenus légalement. Veuillez ne pas réutiliser, modifier ou distribuer une partie de ce contenu sans autorisation écrite. Merci de valoriser la créativité, le respect et l'originalité.